Ko hoku hingoa ko Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. ʻOku ou tomuʻa kole ʻa e Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻe teuteuʻi ki heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni, ke lava ke ʻoatu ia pe fakahoko atu ia ʻi he laumālie totonu. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe fakahoko atu ia he founga ko ia, pea ke meʻa mai mo ke fanongo mai ʻi he founga tatau, ʻoku ou tui leva ʻe fetalanoaʻaki hotau ngaahi laumālie, pea faingofua ke hanga he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoni kiate kitautolu ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau aleaʻi. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa foki ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ko ia ʻoku ʻiloa ko e ʻUluaki Kolinitō. ʻA ia ko ha ʻipiseli eni pe ko ha tohi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Pea tokoni ki ai e tangata tohi pe ko e tangata sikalaipe ko Sositine hono hingoa. Pea naʻe fakahoko ʻe Paula ʻa e tohi ko eni lolotonga ia ʻene ngāue fakafaifekau ʻi he fonua ko ia pe ko e kolo ko ia ko ʻEfesō. Naʻe ʻi ai ia feʻunga mo e taʻu ʻe tolu. Meimei ko e taʻu ko eni ko e taʻu 54 ki he 57 AD. Ko e taimi ia naʻe ʻi ʻEfesō ai ʻa Paula. ʻA ia ko ʻene haʻu eni ki ʻEfesō, ko ʻene takai mai eni ʻi heʻene ngāue fakafaifekau ko ia hono tuʻo tolu. Ka kimuʻa ko ʻene haʻu ko ē ki ʻEfesō heʻene ngāue fekau ko ia hono tolu, naʻe tomuʻa haʻu foki ʻa Paula ʻi heʻene ngāue fekau ko ia hono ua, hangē naʻa tau ʻiloʻi naʻe tuʻo tolu ʻene ʻalu ngāue fakafaifekau. Ko ʻene haʻu ko ē hono tuʻo ua, naʻe haʻu ai ia ki Kolinitō. Pea naʻe nofo ʻi Kolinitō feʻunga mo e māhina ʻe 18. ʻO ne fokotuʻu ai ko ia e kiʻi siasi ko ia ʻi Kolinitō, pe ko e kiʻi kolo ko ia ʻi Kolinitō. Pea foki leva foki ʻa Paula ia. Pea toki takai mai ko ē hono tuʻo tolu, haʻu ki ʻEfesō. Lolotonga ko ē ʻene ʻi ʻEfesō, kuo ne maʻu ha lipooti mo ha tohi mai mei Kolinitō ki ai, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi palopalema ko ia ʻoku hoko ʻi Kolinitō. Pea ko e taimi ko ē naʻe maʻu ai ko ē ʻe Paula ko ia ʻa e lipooti ko eni, naʻe fai leva ʻene tohi ʻo tali, pea fai ʻene tohi ke tokoniʻi ʻa e kāingalotu ko ia ʻi Kolinitō. Ka ʻoku ʻasi ia he tohi ko eni ʻa e Kolinitō, naʻe mole ʻa e tohi ia ko eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe maʻu hano lekooti ʻona pe ko hano tatau. Pea toe maʻu mai mo e pōpoaki ʻe taha fekauʻaki mo e meʻa ʻoku hoko ʻi Kolinitō. Pea toe fai leva ʻe Paula ʻa e tohi ko ia ʻoku tau ʻiloʻi ko ia he taimi ni ko e tohi ko ia ʻa e ʻUluaki Kolinitō, ʻa eni ʻoku tau ako ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tohi ia naʻe maʻu ko ē hono tatau mo hono lekooti, ʻa ia ʻoku tau sio ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea naʻe leva e ngaahi meʻa lalahi naʻe sio ki ai ʻa e ʻuhinga ko ia ʻa e tohi ʻa Paula ko ē ki he kakai Kolinitō. ʻUluaki, ko e lipooti ko ē naʻa ne maʻu, ʻoku ʻikai tokua ke ngāue fakataha pe uouangataha ʻa e kakai ko ia pe ko e kāingalotu ko ia ʻi he kiʻi kolo ko ia ko Kolinitō. Hangē pē ʻoku ʻi ai ha fefusiaki. Mahalo ʻoku ʻikai ke ngata he fefusiaki ʻa e kāingalotu, ka fefusiaki ʻa e kāingalotu mo e kau taki ko ia ʻi he ngaahi potu siasi ko ia ʻi Kolinitō. Ko e meʻa hono ua naʻe sio ki ai ʻa Paula, hangē ko e lipooti naʻe fai mai ko ē ki ai, kamata ke fakafalala ʻa e kāingalotu ki honau poto fakaetangata, ki honau poto fakamāmani. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, kamata leva ke fakalele ʻa e siasi, pea fakahoko ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi akonaki ko ia ʻa e kau taki ʻo e fanga kiʻi siasi ko eni. ʻO ʻikai ke nau toe fakafalala ki he poto ko ia mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua, pea mo e ngaahi fakahinohino mo e lao mo e fono ko ia ʻa e ʻOtua, ka nau ngāueʻaki pē honau poto ʻo kinautolu. Ko e meʻa leva hono tolu naʻe talanoa ki ai ʻa Paula, naʻe haʻu ko e lipooti ʻo fekauʻaki mo e founga ko ia ʻoku ngāueʻaki ai ʻe he kāingalotu, kae ʻumaʻā e kakai ko ia ʻo e kolo ko eni ko Kolinitō, honau sino fakamatelie. ʻA e sino ko eni hangē ʻoku ta maʻu ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA e sino naʻe ngaohi ʻi he tatau mo e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ko e founga ko ē naʻa nau fakaʻaongaʻi ʻaki ko ē honau sino, mo e ngaahi meʻa naʻa nau hanga ʻo tuku ki honau sino, naʻe fepaki ia mo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi akonaki naʻe fai ʻe Paula ʻi heʻene takai mai ko ia ʻi heʻene ngāue fekau hono ua ki Kolinitō ʻo fokotuʻu ai e fanga kiʻi siasi ko ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lalahi ia ʻe tolu te tau talanoa ko ē ki ai ʻi he pongipongi ni. Pea neongo naʻe hoko ia ʻi Kolinitō, ka ʻoku kei hoko pē ʻa e meʻa tatau ʻi he ʻaho ni ʻia koe pea mo au. Pea te tau kiʻi lave siʻi pē tautolu ia ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Kolinitō, ka ʻoku ou loto ke ʻomai ia ke tau talanoa ki ai ʻi heʻene tuʻu fehangahangai ko ia pea mo koe mo au ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefito leva ʻo ʻetau lēsoni pe ko e laukonga ko ia ki he ʻaho ni, ʻa ia ko e fakakaukau ko ia hono ʻuluaki ʻoku pehē, ko e kāingalotu ko ia ʻo e siasi ʻa ʻi Kolinitō, ʻoku nau feinga ke nau uouangataha. Nau feinga ke nau uouangataha. ʻEku nofo ko ia ʻi Sōleki ni, ʻoku ou faʻa ʻalu ʻo pika polo. Meʻa ke mau nofo ko ē heni ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi kalapu pika polo ʻi Sōleki ni. ʻOku ʻi ai e kalapu ʻa e kau Tonga, ʻoku ʻi ai e kalapu ʻa e kau Haʻamoa, ʻoku ʻi ai e kalapu ʻa e kau Papālangi. Pea nau vaʻinga leva ʻi he ngaahi malaʻe pika polo kehekehe ʻi Sōleki ni. Pea ʻoku ou faʻa maʻu e faingamālie ke u takai ai he ngaahi malaʻe pika polo ko ia ʻi Sōleki ni, ke u ʻalu ʻo vaʻinga. ʻIkai ke ngata ʻeku ʻalu ko ia ʻo vaʻinga, ka ʻoku ou loto ke u ʻalu ʻo vaʻinga mo e kakai kehekehe. Ka ʻoku ʻi ai leva e ngaahi kalapu lalahi ʻi Sōleki ni he pika polo. Pea taimi ko ē ʻoku ou ʻalu ai ki he ngaahi kalapu ko ia lalahi, e kalapu Tonga ʻe ua ʻi Sōleki ni, ʻoku ou faʻa ʻalu ʻo ʻeva ki heʻenau pika polo, ʻoku ou hanga ʻo siofi pea u fakatokangaʻi ai ʻa e meʻa ko eni. Ko e niʻihi ko ē ʻoku nau kau ʻi he ngaahi kalapu ko eni, ʻoku ou fakatokangaʻi maʻu pē ʻoku nau uouangataha, ʻoku nau fāitaha, ʻoku nau loto taha. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau, ko e hā nai e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ngaohi pe fakatupunga ke loto taha ai ʻa e niʻihi ko eni ʻoku nau fakakaungātāmaki ʻi he ngaahi kalapu ko eni? Hangē ko eni, ʻi he taimi ko ē ʻoku ou faʻa ʻalu atu ki he ngaahi kalapu ko eni he pongipongi, kuo ʻosi haʻu pē e kau, e siʻi finemātuʻa ko ia he kalapu pika polo mo e kiʻi breakfast ke kai he kau pika polo. Ko e sio ka fai hanau kiʻi kavenga ʻoku nau ala kotoa. Ka ʻosi e taimi ʻoku fai ko ē ʻenau tuʻutuʻuni ʻa e niʻihi ko ē ʻoku nau hoko ko e taki e ngaahi kulupu ko eni ʻoku nau talangofua kotoa. Hangē pē ʻoku nau fāitaha pē. ʻIkai ke te toe fanongo ʻoku toe ʻi ai ha toe muhumuhu, pe toe ʻi ai ha toe muhu lalo atu ki he kau taki ko ia ʻo e ngaahi kalapu ko eni. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi leva ʻoku makatuʻunga ʻenau loto taha ʻi heʻeku vakai mei he tapaʻi laine, ko hono ʻuhinga he ʻoku nau taumuʻa taha pē. ʻOku ʻi ai e foʻi taumuʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻenau ʻalu ko ia ki he malaʻe pika polo. Ko hono ua ʻeku hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e tokolahi ʻo e niʻihi ko eni ʻoku nau kau ki ha tui fakalotu pē ʻe taha, tatau. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi ʻi he ngaahi lotu ko eni. ʻo fekauʻaki pea mo e founga ko ia ʻo ʻetau fetuʻutaki, pe ko hotau vā ko ia mo ha niʻihi kehe. Mo e meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau fai, ʻo hangē ko e lao koula ko ia naʻe fokotuʻu mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ke fai ki he tokotaha kehe ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke loto ke fai koe kia koe. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ne hanga ʻo pukepuke ʻa e niʻihi ko eni ke nau faaitaha ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau fai. ʻOku ʻi ai e taimi lahi heʻeku vakai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kulupu kehekehe, ngaahi ʻēlia kehekehe. Tau sio ki he ngaahi kolisi tutuku, e ngaahi ʻapiako. Tau sio ki heʻenau faaitaha, ko ʻenau feinga ke tānaki ha sēniti koeʻuhi ko ha taumuʻa ngāue ke tokoni ki he ngaahi ako lolotonga, pe ko e langa ha ngaahi fale ke tokoni ki he ngaahi ako lolotonga. Tau sio ki heʻenau foaki līʻoa ko ia ki he ngaahi taumuʻa ko ia. ʻOku mahino kia tautolu, ko e kakai ko eni pe ko e kulupu ko eni, ʻoku nau faaitaha, ʻoku nau fakakaukau taha, ʻoku nau loto taha, ko e ʻuhinga ʻoku nau taumuʻa taha ki ha ngāue ke fai. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ko ē ʻe Paula ʻi he lipooti naʻe fai mai ko ia ki ai. Pea te tau lau pē ha ngaahi veesi, pea mei heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui heʻikai ke, neongo ʻoku lahi e ngaahi veesi ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe heʻetau lēsoni, ka te u, pea ʻoku ʻasi atu pē ia hoʻo saati ko ia ko ē, ka te u toʻotoʻo pē ha ngaahi veesi pē ʻe niʻihi mei heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni ke tau sio ki ai. Te tau sio ki he veesi 10, ʻo e 1 Kolinitō vahe 1, veesi 10 ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea ko eni ʻe kāinga, ʻuhinga eni ki he kāingalotu ko ia ʻi Kolinitō. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe lelei pē kimuʻa ke u talanoa ki he ngaahi veesi, ke u lave ʻo fekauʻaki mo e fonua ko eni ko Kolinitō. Mo e anga ko ia ʻo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Kolinitō ʻi he taimi ko eni ʻetau talanoa ko eni ʻoku fai. Te u ʻoatu e mape ko eni, ko e mape eni ko ē ʻo e taimi ni. ʻIkai ko e mape eni ia he taimi ko ē fuoloa. Ko e mape eni ko ē ʻo e ʻaho ni. Kapau ʻoku ke fie ʻilo pe naʻe toʻo ʻa e mape ko eni mei fē ia. Kuo ʻomai ʻe he siasi ia ha maʻuʻanga tokoni. Pea ko e maʻuʻanga tokoni ko eni ʻoku maʻu ia ʻi he website ʻoku pehē ko e BYU dot E D E mo e D mamafa U slash MapQuest. Ko e foʻi maʻuʻanga tokoni ʻoku maʻu mei ai ʻa e mape ko eni. Pea ʻoku pehē ni leva e maʻuʻanga tokoni ko eni. Ko e taimi ʻoku ke ʻalu ai ki ai, ʻoku ʻasi mai leva ʻa e Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, ʻa e ngaahi folofola ʻoku tau ngāueʻaki. Pea ko hoʻo lomiʻi pē 1 Kolinitō vahe 1. ʻOku ʻoatu leva ʻe nautolu e fakamatala ko ia ki he 1 Kolinitō vahe 1. Pea nau toe ʻoatu ai mo e mape ko eni ʻoku ou huluʻi atu ko eni. ʻA ia kapau te tau sio ki he mape ko eni, pea te u toe ʻoatu leva mo e mape ko ena ko ē ʻi he taimi ko ē naʻe ʻi ai ko eni fai ki ai ʻetau talanoa ko eni ʻi he ʻEiki. ʻOku tuʻu leva ʻa Kolinitō ia ʻi he kiʻi vahefonua ʻi Kalisi ʻi he taimi ko eni ʻo Paula, naʻe ui ko ʻAkeia. ʻO pehē ko Kolinitō ko e kolomuʻa ia ʻo e kiʻi vahefonua ko eni ʻi Kalisi ko eni. Pea naʻe ko Kolinitō ko e taulanga. Ko e taulanga, he tuʻu matātahi ʻa Kolinitō. Kapau te ke sio ki he tuʻu ko ē ʻa Kolinitō ki he mape, te ke sio ki he ngaahi tahi ko ena ʻoku ʻasi ko ē ʻoku tuʻu takai ko ē ʻi he tafaʻaki ʻo Kolinitō. Pea ko e taulanga ko eni, ko e taulanga ʻiloa taha ia ʻi he taimi ko eni ʻo Paula, ʻi he fefakatauʻaki. Pea koeʻuhi ko e taulanga ko eni mo e tuʻunga fakaʻekonōmika naʻe ʻi ai ʻa e fonua ko eni, pe ko e kolo Kolinitō, naʻe holonga mai ʻa e kakai kotoa mei he ngaahi vahefonua ko ia ʻo e puleʻanga Loma. ʻi he taimi ko eni. Nau haʻu ki Kolinitō. ʻUluaki ko ʻenau kumi ha ngāue ki Kolinitō. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau haʻu ai ki Kolinitō, naʻe tokolahi leva e ngaahi matakali kehekehe ʻi Kolinitō. Pea hangē ko ʻeku fakalea ko ia ʻanenai, ʻoku tuʻu eni he fonua ko ia ko Kalisi. Ko e kolomuʻa foki ia ʻo Kalisi ko ia naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ko ʻAtenisi. ʻA ia ko ʻAtenisi ko ia, ko e uhouhonga ia, pe ko e hetikuata ia, pe ko e ʻuluʻi ʻapitanga ia ʻo e fakakaukau fakaKalisi mo e ngaahi ʻotua Kalisi Loma ko ia naʻe lotu ki ai ʻa e kakai ʻi he kuohili. ʻOku fakalea ko ia Kalisi Loma, ko e ʻuhinga foki naʻe tomuʻa puleʻi ʻa māmani motuʻa ʻe Kalisi. Pea ʻosi ko ia, pea ikunaʻi nautolu he puleʻanga Loma. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai heʻetau lēsoni kimuʻa, naʻe ngaahi ʻotua tamapua naʻe lotu ki ai ʻa e kau Kalisi, ʻa ia ko e kakai ʻo Kalisi. Naʻa nau lotu ki he ngaahi ʻotua tamapua ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻotua pē ia ʻe taha. Naʻe ʻi ai e ʻotua ia ki he meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. Pea toe ʻi ai mo e ʻotua ia ʻe taha, naʻe fokotuʻu ʻo pehē, kapau ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi ha ʻotua, ha meʻa ke tuʻu ki ai ha ʻotua, ʻoku fakafofongaʻi ia ʻe he ʻotua ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe hanga he kau Loma ko ē ʻo ikunaʻi ai ʻa Kalisi, naʻa nau hanga pē nautolu ʻo ngāueʻaki e ngaahi ʻotua tatau, ka nau fokotuʻu ʻa e hingoa faka-Latina, faka-Loma, ki he ngaahi ʻotua ko ia. ʻA ia, ko e konga eni ʻe taha vahefonua ni ki he saute ʻo Kalisi ʻoku ou talanoa ki ai, naʻe tuʻu ai ʻa Kolinitō. Pea naʻe ʻiloa foki ʻa Kalisi ʻi he kau filōsefa ko ia naʻa nau akoʻi ʻa e poto fakaʻatamai. Hangē ko e tangata ko Socrates, tangata ko ʻAlisitōtolo. Ko e kau tangata filōsefa ʻiloa ia ʻi Kalisi naʻa nau akoʻi ʻa e ʻilo fakaʻatamai. Naʻa nau feinga ke fakamatalaʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ko eni ʻoku tau nofo ai, fakaʻatamai, fakapoto. Pea ʻoku ou tui heʻetau manatu ki hotau fonua motuʻa, ʻoku ʻi ai e ʻapiako ʻi Tonga ʻoku ui ko ʻAtenisi. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e felāveʻi ʻa e ʻapiako ko ia mo e kolomuʻa ko ia ʻo Kalisi ko eni ʻi he kuonga kimuʻa naʻe ui ko ʻAtenisi. Hono kolomuʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau kiʻi ʻilo ha kiʻi hisitōlia nounou ʻo fekauʻaki pea mo Kolinitō. Mo e meʻa ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, mo e meʻa ko ia naʻe hoko ʻi Kolinitō. Pea veesi hono 10. Pea ko eni ʻe kāinga Kolinitō, ʻoku ou kole kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke lea pē taha ʻa kimoutolu kotoa pē, pea ke ʻoua naʻa ʻiate kimoutolu ʻa e ngaahi māvahevahe, ka mou māʻopoʻopo lelei, pea ke mou uouangataha, ʻo loto taha pē mo fakakaukau taha. ʻOku ʻikai ke u tui naʻe ʻuhinga ʻa Paula ia ke tau fakakaukau tatau ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke u tui naʻe ʻuhinga pehē ʻa Paula. Ko e ʻuhinga ʻa Paula ia, hangē ko e ʻoku hoko ia tautolu ʻi he ʻaho ni. Tautautefito ʻeni ʻoku ʻilo ʻe he niʻihi ʻoku nau kau ʻi he ngaahi fakatahaʻanga fakasiasi, ʻoku aleaʻi ai ha ngaahi fakakaukau ke tokoniʻi ai ʻa e niʻihi fakafoʻituitui mo e ngaahi fāmili ko ia ʻi he ngaahi uooti ko ia ʻoku tau nofo ai. Pea ʻoku fai e ngaahi fakataha ia ko eni, ʻoku fai ia ʻe he kau taki ko ia ngaahi houalotu, ʻoku nau faʻa fai fakauike. ʻA ia ʻoku fai ia ʻe he palesiteni mo hono ongo tokoni, ʻoku ʻi ai mo ʻenau sekelitali. ʻOku hanga leva ʻe he sekelitali ʻo ʻai e kiʻi ʻasenita. Pea nau hanga leva ʻo aleaʻi e ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau sio ʻe lelei ki he kulupu ko ia ʻoku nau taki ki ai. Fai ia ʻe he houalotu ʻa e kau fefine, pe ko e Fineʻofa. Fai ia ʻe he houalotu ko ia ʻa e toʻutupu talavou finemui, pe ko e Young Women. ʻOku fai foki ia ʻe he Puletapu Melekisēteki, ʻoku ʻi ai hono palesiteni mo hono ongo tokoni, ʻoku nau fai fakauike eni. Pea tokoni mai leva mei he siteiki ʻa e alēleaʻanga ko ia ʻoku vaheʻi ke ngāue mo e kōlomu kaumātuʻa ko ia ʻo e uooti ko ia. ʻA ia ʻoku meimei tō pē ʻa e fatongia ko ia ki he alēleaʻanga ʻoku vaheʻi ke ne fakafofongaʻi ʻa e siteiki ki he uooti ko ia. Pea toe fai leva ia ʻe he pīsope mo hono ongo tokoni, mo e kalake mo e sekelitali pule ko ia ʻo e uooti. Pea fakahoko e fakataha tatau ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e siteiki. Pea ʻoku aleaʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea ko e taimi ʻoku fai ai ko ē ʻa e fealeaʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau fakakaukau tatau. He ʻoku tau maʻu ʻa e ngaahi meʻafoaki kehekehe. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻetau tuʻunga mahino kehekehe ki he anga ko ia hono fakalele ʻo e siasi, mo e ngaahi faʻunga mo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e siasi, mo e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e siasi. Ka ʻoku totonu ke tau fakakaukau taha ʻi heʻetau aleaʻi ko ia mo e fealeaʻaki ʻoku fai ʻi he fakataha, ki he taumuʻa mo e ʻuhinga ʻoku tau fakataha ai. ʻA ia ko ʻetau fakakaukauʻi ha meʻa ke ne hanga ʻo hiki hake ʻa e niʻihi ʻoku tau hoko ko e taki kiate kinautolu. ʻO kapau ʻoku ʻi ai hanau fiemaʻu, ʻoku tau fakakaukauʻi ha founga ke fakafiemālieʻi mo fakatōliʻa ʻaki ʻa e fiemaʻu mo e faingataʻaʻia ko ia ʻoku nau ʻi ai. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tau aleaʻi he ngaahi fakataha ko eni. Hangē ko eni, ko ʻetau ʻilo hotau siasi, ko hotau siasi ʻoku ʻi ai e taumuʻa ngāue ʻe fā ʻa e siasi ko eni. ʻUluaki, ko hotau ngāueʻi ko ia hotau hākeakiʻi mo hotau fakamoʻui, naʻe ʻiloa he kuonga kimuʻa ko hono fakahaohaoa e kāingalotu. Ko hono hoko, ko e ngāue fakafaifekau. Pe ko hono fakalea ʻi he ʻaho ni, ke fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē ke ne tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e konga lahi taha ko hono hoko, hono tolu, tau aleaʻi ko ē e taumuʻa ngāue ʻa e siasi ko eni, ko e ngāue fakatohi hohoko mo e ngāue temipale. Pe ko hono fakalea ʻe taha ʻi he ʻaho ni, ke haʻi e ngaahi fāmili ki he taʻengata. Pea ko e konga hono fā naʻe toki tānaki ia ʻe he palōfita ko ia ko Monson, naʻa ne pehē, ko hono tokangaekina, pe ko hono tokoniʻi ʻo e paea mo e masiva. Ko e ngaahi taumuʻa lalahi ʻe fā ʻo e Siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA ia ko e ngaahi taumuʻa ia ʻe fā ʻoku totonu ke aleaʻi ʻi he ngaahi fakatahaʻanga kotoa pē ʻoku fai ʻe he ngaahi houalotu, pe ʻoku fai ʻe he kau pīsope mo e kau palesiteni ʻo e siteiki ʻi he siteiki. Ke lava ke tukutaha e fealeaʻaki ʻi he ngaahi tafaʻaki lalahi, pe ko e ʻēlia lalahi, pe ko e konga lalahi ʻe fā ko eni naʻa ku talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai hano ngaahi fakaikiiki ʻo e ngaahi konga ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ko ē ʻa Paula ki ai ʻo hangē ko ē naʻa ne fai ʻi he kuonga kimuʻa, ke tau taumuʻa taha, pea tau loto taha, pea tau hanga ʻo ʻomai ʻetau ngaahi fakakaukau, mo ʻetau ngaahi taukei, mo ʻetau potoʻi ngāue. Pea tau hanga leva ʻo siofi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe lelei ki he kāingalotu, fakataha mo e tokoni mai ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Pea te tau lava leva ke tau taha, te tau loto taha, mo tau fakakaukau taha ʻi he ngaahi founga ʻoku tau sio atu te lava ke solova ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ʻo e kāingalotu ʻi he ngaahi ʻēlia ʻe fā ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi hono 11. He kuo fakahā mai kiate au ʻa kimoutolu. Maʻu mai lipooti kiate au ʻe hoku kāinga, ʻe kinautolu ʻi he fale ʻo Koloi. Ko e kiʻi kau fāmili eni, pe ko e tokotaha eni naʻa ne fai ko ia ʻa e lipooti kia Paula. Pea ko e meʻa leva naʻe fai ko ia e lipooti, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kikihi, pe fakafekiki, pe fakakikihi ʻiate kimoutolu. Pea ko eni, pea ko ʻeku lea eni, ʻoku mou takitaha pehē, ʻoku ʻo Paula au, pe ko ʻApolosi au, ʻoku ʻo Kīfasi au, ko e toʻo eni foki mei he foʻi lea ko ia ʻa ʻene fakahingoa kia Pita. Pehē niʻihi ko au ia naʻe pehē ʻe Paula, ʻApolosi ko Pita, ko Kalaisi au. Pea fehuʻi leva ʻe Paula e foʻi fehuʻi ko eni ki he kāinga. Kuo māvahevahe koā ʻa Kalaisi, ʻo hangē ko ia ko e meʻa ʻoku nau taukaveʻi. Hangē pē ko ʻetau nofo ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai hotau kau taki. ʻA ia e palōfita mo hono ongo tokoni mo e kau ʻaposetolo toko 12. Ko e kau taki ʻoku tau poupouʻi mo hikinimaʻi. Ko e kau palōfita, kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. ʻOku ʻikai ke tau pehē ke tau nofo tautolu pea tau pehē, ʻō, ko au ia ko e palōfita pē taha ʻoku ou fanongo au ki ai. Pe ko au ia ʻoku ou muimui pē au ia kia ʻEletā Holland, pe ko ʻEletā Oaks, pe ko ʻEletā Eyring, pe pehē kau Siamane ia, ʻō, heʻikai ke mau toe fanongo mautolu ki ha taha, te mau fanongo pē mautolu kia Uchtdorf, he ko e tama Siamane ʻa Uchtdorf ia. ʻE pehē he tokolahi ia kau kakai ko eni mei Saute ʻAmelika, ʻō, ʻoku ʻi ai ʻemau tama mautolu ia, ko e tama ko ʻEletā Soares, naʻe toki ui ki he kōlomu ʻe toko 12. Ko e ʻuhinga ko e tama ia meia mau matakali te mau fanongo pē mautolu ki ai. Pehē niʻihi ia hangē ko e kau Siaina. ʻOku nau pehē nautolu, ʻō, te mau fanongo mautolu kia ʻEletā Gong, he ko e tama Siaina ia. ʻUhinga pē fakamatala ko ē ʻa Paula. Kamata eni ke sio e kāingalotu ia, hangē ʻoku nau pehē nautolu ia, te u tokanga pē au kia Paula, ko e ʻuhinga ko ē naʻa ne papi au pe ko ē naʻa ne haʻu ʻo malangaʻi au. Talaange leva ʻe Paula ia, ʻikai ke totonu ke pehē. Pea lī mai leva ʻe Paula e foʻi fehuʻi. He ʻoku māvahevahe koā ʻa Kalaisi? Pe ʻoku taha pē ʻa Kalaisi? Ko e ʻuhinga e fehuʻi ko ē ʻoku lī mai. Pea te tau lau e tohi ko ē, ngaahi tohi ʻa Paula, ʻoku ne ngāueʻaki e founga ko ia. ʻOku ne fokotuʻu mai e foʻi fehuʻi. Pe ko e foʻi fehuʻi ko ia, pea ne hanga leva ia ʻo toe tali mai ʻene ngaahi akonaki ʻoku fai. Naʻe tutuki ki he ʻakau ʻa Paula koeʻuhi ko kimoutolu? Toe lī mai ʻe Paula e fehuʻi ʻe taha. Naʻe tutuki ʻa Paula? ʻIkai, ʻikai ko Paula naʻe tutuki. Ko Kalaisi ia naʻe tutuki. Ko Kalaisi ia naʻa ne fakahoko ʻa e feilaulau huhuʻi, hono fakatau ko ia ʻo koe pea mo au. Ko Kalaisi ia naʻa ne fai. Ko Kalaisi ʻoku totonu ke tau nofo ki ai. Ko Kalaisi ʻoku totonu ke tau tui ki ai. Ko Kalaisi ʻoku totonu ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kātoa kitautolu. Ko ʻetau ngaahi fakakaukau mo hotau loto mo hotau laumālie mo hotau ʻatamai, ke tuku kātoa pē ia ʻia Kalaisi. Ko e fakamoʻui ia, ko e huhuʻi ia. ʻIkai ko Paula, ʻikai ko ʻApolosi, ʻoku ʻikai ko Pita. Pe ʻoku ʻikai ko Sēmisi, ʻikai ko Sione, ʻikai ko ʻAnitelū, pe ko hai. Ko Kalaisi pē taha. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Paula, veesi hono 13. Pea naʻa mou papitaiso ʻi he hingoa ʻo Paula? Hanga ʻe Paula mai e foʻi fehuʻi ʻe tolu. ʻUluaki, ʻoku māvahevahe ʻa Kalaisi? Naʻe tutuki ʻa Paula pe ko Kalaisi? Naʻe papitaiso moutolu he hingoa ʻo hai? Ko e papitaiso ia ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toluʻi ʻOtua ia. Ko ia naʻe fai ko ē ki ai ʻa e papitaiso. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Heʻikai ke u toe lau atu e 14 mo e 15, ko ʻenau ke sio pē ko ē ki ai. Te u lau atu e 17. He naʻe ʻikai fekau au ʻe Kalaisi ke papitaiso, ka ke malangaʻaki ʻa e ongoongolelei, kae ʻikai ʻi he poto ʻo e lea, telia naʻa fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ʻakau naʻe tutuki ki ai ʻa Kalaisi. Manatuʻi hangē ko e talanoa ko e kau Kalisi ko e kakai poto. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa Paula, ko e malanga naʻa ku fai ko ē kia moutolu, ko e meʻa naʻe fekau ai ke u ʻalu ʻo malangaʻaki e ongoongolelei. Pea ko e malanga naʻa ku fai naʻe ʻikai ke fakavaʻe ia ʻi he poto fakamāmani, ʻi he poto ʻo e tangata. Ka naʻe fakavaʻe ʻaki ia ʻa Kalaisi ko ē naʻe tutuki ʻi he ʻakau. Ko ia naʻa ku haʻu ko ē ʻo malangaʻi atu kiate kimoutolu. Ko e papitaiso ia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e lave ko ē ʻa Paula. Te u toe toʻo mai ha ngaahi veesi ʻi he vahe 3, veesi 1 ki he 11. Pea te tau lau pē ha niʻihi pē ʻo e ngaahi veesi ko eni. Veesi 1 ʻoku pehē: Pea naʻe ʻikai te u faʻa lea kiate kimoutolu ʻe kāinga, ʻo hangē ki he fakalaumālie, kae hangē ki he fakakakano, ʻio ʻo hangē ko e kau valevale ʻia Kalaisi. Fakatātā eni ʻe Paula e tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai ki he pēpē valevale. Mahalo ko e kiʻi kāingalotu ko eni, ʻoku ʻikai ke pehē ko ha fānau ʻa e kāingalotu mei muʻa. Ko e kiʻi fuofua fokotuʻu eni e kiʻi siasi Kolinitō. Ko e kiʻi kāingalotu foʻou eni. Foʻou e ngaahi meʻa kātoa kiate kinautolu. Tautautefito ki he kau Senitaile ko ia naʻa nau papitaiso mai ki he siasi. Naʻa nau haʻu nautolu mei he ʻātakai ʻoku kehe. Naʻe ʻi ai e faʻahinga tui fakalotu kehe naʻa nau ʻi ai. Kehe ia mei he kau Siu ko ia naʻa nau moʻui ʻaki e lao ʻa Mōsese mo e lotu faka-Siu. Nau anga maheni nautolu ia mo e ngaahi lao ko ia ʻa Mōsese, mo e ngaahi fakahinohino ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻikai ke anga pehē ki ai e kau Senitaile ia. ʻUhinga ke pehē e fakamatala ko ia ʻa Paula. Pea ne hoko atu ʻene lau. Naʻa ku fafanga ʻaki ʻa kimoutolu ʻa e huʻahuhu, ka ʻikai ʻaki ʻa e kakano, pe ko e kakanoʻi manu, tapu ange mo e tau fakataha. He naʻe ʻikai te mou faʻa tali ia. Pea kuo hoko eni ʻoku ʻikai foki te mou faʻa tali ia. Veesi 64 ʻoku pehē ai. Koeʻuhi ʻoku lolotonga ʻai pehē ʻe ha tokotaha ʻoku ʻo Paula au, pea ʻApolosi au. Hoko atu ʻene fehuʻi ko ia. Pea hanga ʻe Paula ʻi he veesi 5 ʻo talaange kia nautolu. Pea ko hai ʻa Paula, pe ko hai ʻa ʻApolosi? Ka ko e ongo tamaioʻeiki naʻa mou tui ki ai, ʻio ʻo taau mo ia naʻe foaki ʻe he ʻEiki ki he tangata takitaha. Pehē ʻe Paula ia, ko au mo e niʻihi kotoa pē kuo ʻalu atu kiate kimoutolu, ko e kau tamaioʻeiki pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e tokotaha ko ia ʻoku mahuʻinga taha, ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne foaki atu ʻa e tui kiate kimoutolu, pea mou fou ai ʻi he matapā ʻo e papitaiso. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke mahino kia Paula ia, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia pe ko hai naʻe ʻalu atu ʻo fakaului koe. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ia, ke nofo taha hoʻo tui mo hoʻo falala mo hoʻo ʻamanaki ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula, hangē ko ia ʻoku hoko atu ʻi he veesi 66. Naʻa ku tō ʻe au, pe fakaviviki, pe fuʻifuʻi ʻe ʻApolosi, ka ko e ʻOtua naʻa ne foaki hono tupu. Ko ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻa ia ʻoku tō, pe ko ia ʻoku fakaviviku pe fuʻifuʻi, ka ko e ʻOtua ʻoku ne foaki ko ia hono tupu. Ko eni, ko ia ʻoku tō mo ia ʻoku fakaviviku ʻoku taha pē. Pea takitaha ʻe maʻu ʻene totongi ʻaʻana ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko e meʻa eni ʻoku talaange ʻe Paula ki he kāingalotu. ʻOua te mou fekihiʻaki ʻo pehē, ko au ia ko Paula, ʻoku tonu ange ʻa Paula ia ʻia Pita, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Paula. He ʻoku ʻi ai e ʻiloa pē hangē ʻoku mou laveʻi e ngāue fakafaifekau. ʻOku ʻi ai e kau tama ʻoku nau palau, tisi, ʻa e kau tama tō, pea ʻi ai e kau tama ʻoku nau utu. ʻIkai ke mahuʻinga pe ko hai naʻa ne hanga ʻo hū e foʻi konga vao, tisi mo palau, mo tō, ko hai naʻa ne utu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ko hono fakaafeʻi mai ʻa e kakai ko ia ke nau tali ʻa Sīsū Kalaisi. Pea toki pehē ʻe Paula, toki maʻu pē kau tama ʻi heʻenau totongi, ko e meʻa ʻa e tama kehe ke ne foaki. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ia ʻa Paula ʻi he ngaahi veesi ko eni. He ko e kaungā-ngāue ʻa kimautolu mo e ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua mo e fale ʻo e ʻOtua ʻa kimautolu. ʻAnga leva ʻe Paula ʻo ʻoange ʻa e foʻi ʻekuesa pe ko e equation ko ia. ʻOku ʻi ai e kau ngāue ko au ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo, fakataha mo e tokoni ʻa e ʻOtua, ʻo lava ai ke kau mai e kiʻi kāingalotu ko eni ki hono siasi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ko ē ʻa Paula ke mahino kia kinautolu, ke ʻoua te nau fekihiʻaki pe ko hai naʻa ne ʻomai kinautolu ki he siasi, ka nau loto taha kotoa pē, pea tui ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Fakamatala ē ʻoku ʻoange ʻe Paula ʻi he ngaahi veesi ʻoku tau lau. Te u toʻo mai ha lau mei he Tohi ʻa Molomona ke tokoni ki he fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai. Pehē ʻe Mōsaia vahe 18, veesi hono 21. Pea naʻa ne fekau kiate kinautolu ke ʻoua naʻa ʻi ai ha fakakikihi ʻiate kinautolu. Ka ʻoku totonu ke nau sio ki muʻa ʻi he loto pē taha, ʻo maʻu ʻa e tui pē ʻe taha, mo e papitaiso pē ʻe taha. Pea ke taha honau loto ʻi he uouangataha mo e feʻofoʻofani. Talanoa e tohi ʻa Mōsaia ʻo fekauʻaki mo e uouangataha. Ko e taha ia e meʻangāue ʻoku ngāueʻaki ʻe Sētane ʻi he ʻaho ni, ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu, hotau loto, ke tau feʻitaʻaki. Ko e foʻi lea fakapilitānia ko e contention. Ne hanga ʻai kitautolu ke tau fekeʻikeʻi. Ko e ʻuhinga ʻiloʻi ʻe Sētane, ko e taimi ʻoku tau fekeʻikeʻi ai, ʻoku tau māvahevahe leva. ʻOku ʻikai ke tau kei faaitaha. Naʻe hoko ia he taimi ko Paula, ʻoku hoko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku hoko ia heʻetau nofo fakafāmili. ʻOsi hoko ia kiate au heʻeku nofo fakafāmili ko ia ʻaʻaku, mo ʻeku fāmili ko ia ʻoku ou haʻu mei ai. ʻOku hoko ia heʻeku nofo mali. ʻOku hoko e fekeʻikeʻi ia ʻi he nofo fakafāmili ko ia ʻi ʻapi mo e fānau. Pea ʻoku lava leva ke te sio ʻoku hoko ia ʻi he ngaahi ʻapi siasi, ʻi he nofo fakakāingalotu, ʻa e meʻa ko e fekeʻikeʻi. Pea ʻoku hanga leva ʻe Sētane ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻa tatau ko eni. He ʻoku ne ʻiloʻi ko e taimi ko ia ʻe ʻi ai te tau nofo fekeʻikeʻi ai, te tau māvahevahe, pea te tau felauʻaki, hū mo e ngaahi lea taʻefeʻunga. ʻI ai mo e ngaahi ʻulungaanga kehe ia ʻo e tangata fakakakano te tau hanga fai makatuʻunga ʻi heʻetau maʻu ko ia ʻa e meʻa ko e loto fakafekiki mo e loto feʻitaʻaki. ʻOku ou manatuʻi ʻi he taimi ko ē, heʻeku kei fuofua mali. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻama kiʻi fetaʻemahinoʻaki pea mo e hoa, ʻoku ʻikai pē te u toe lea au ki ai. Ma nofo pē maua ʻi fale pē taha. Ma fetaulaki pē maua ʻi fale, ka ʻoku ʻikai pē ke u lea au ki ai. ʻOku ou fai pē ʻeku fō pē ʻaʻaku. ʻOku ou fai pē ʻeku meʻakai pē ʻaʻaku ke u kai, ko ʻeku ʻalu pē ʻaʻaku ʻo ʻomai meʻa ke u kai he falekai. ʻOku ʻikai pē ke u toe fai au ha meʻa ʻoku ne tala mai. Pea ʻoku lava e taimi ni ʻo ʻalu ia ʻosi e uike, ʻosi atu mo e uike ʻe ua. ʻOku ʻikai pē ke u lea au ki he hoa. Hangē ʻoku hanga ʻe Sētane ʻo tala mai kiate au ʻeku hela he ngāue, taʻehounga ki he hoa ʻeku ngāue ʻoku ou fai, taʻehounga ki he ngaahi feilaulau ʻoku ou fai. Ne fakahū mai ki hoku loto ke fakafefeka hoku loto pea fakalahi mo ʻeku ʻita. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he anga ko ia ʻo e nofo mali? ʻIkai foki te fai ha lotu ia ʻi he foʻi taimi ko ia. ʻIkai te fai ha lau folofola ia. ʻOku ʻikai te fai ha meʻa fakalaumālie he foʻi taimi. Ko ʻeku fai lotu ia, ʻoku ʻikai pē ke u kai sāmēniti au. Ko hono ʻuhinga ʻoku kei kovi pē hoku loto ʻoʻoku ki hoku hoa. Pea u sio leva ke ne hanga ʻo uesia ʻa e anga ko ia ʻo ʻema nofo mali. ʻOku lava ke u sio au ʻo aʻu ki he anga ʻetau nofo fakasiasi, ki he anga ko ia ʻo e maumau ʻoku hoko ʻi he taimi ko ia ʻoku tau hanga fakatolonga ai, pea tukulotoʻi ha ngaahi fakakaukau pehē ʻi hotau loto. Hisitōlia ko ē hotau siasi, naʻe ʻi ai foki e tangata ko Frederick G. Williams. Naʻe ʻi ai leva hono mali. ʻA ia ko hono mali ko ʻene ngāue naʻe fai mo e fefine ʻe taha, ko ʻena fakafetongi huʻakau. Pea ʻoku ʻi ai tokua foki ʻa e meʻa ʻi he huʻakau, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻi he huʻakau ʻoku lava ke ngaohi ʻaki hangē ko e sīsi mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea naʻe hanga leva e fefine ko eni ʻo ne hanga ia ʻo toʻo e meʻa ko ē kae toki ʻave e huʻakau ia ki he fefine ko ē naʻa na fai ko ē ʻena fakafetongi. Pea naʻe fakaʻilo foki fakasiasi ʻi he taimi ko ē. Pea fai ko ē tuʻutuʻuni ʻa e pīsope, naʻe ʻikai ke fiemālie ki ai e tangata ko eni. He ko ia naʻe tokoni ko ē ki he palōfita. Ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni ʻa e pīsope, he ʻoku faihala hono hoa. Naʻe ʻikai ke fiemālie, naʻe tangi ʻo aʻu ʻene tangi ki he palōfita Siosefa Sāmita. Pea neongo naʻe fai ʻe he palōfita e tuʻutuʻuni hangē ko ē naʻe fai ʻe he pīsope, naʻe ʻikai pē ke fiemālie e tangata ko eni pea mavahe ia pea mei he siasi. Kuo hoko ia mei muʻa ʻi he hisitōlia e siasi ko eni talu mei muʻa. ʻOku kei hoko pē ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, kia koe pea mo au. Ko e meʻa ē naʻe sio ki ai ʻa Paula ʻi he ngaahi veesi ko eni mo e fai ko ia ʻe Mōsaia. 4 Nīfai vahe 1 veesi 15 ki he 17 pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe ʻikai ha fekeʻikeʻi ʻi he fonua, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻa ia naʻe ʻi he loto ʻo e kakai. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e founga ko ia te tau uouangataha ai, te tau loto taha ai, te tau fai taha ai, te tau fakakaukau taha ai, te tau taumuʻa taha ai ʻetau ngāue. Ko hono ʻuhinga ʻomai ko eni, ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe ʻi he loto ʻo e kakai. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi: Pea naʻe ʻikai ha ngaahi femehekaʻaki, pe ngaahi feteleni, pe ngaahi maveuveu, pe ngaahi feʻauaki, tapu mo ʻetau fetalanoaʻaki, pe ngaahi loi, pe ngaahi fakapō, pe ha faʻahinga holi kovi ʻe taha. Pea ko e moʻoni ʻoku ʻikai lava ke ʻi ai ha kakai ʻoku lahi hake ʻenau fiefia ʻi he kakai kotoa pē kuo fakatupu ʻe he toʻukupu ʻo e ʻOtua, ʻa e kakai ko ia ʻoku fonu honau loto ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hoko atu e veesi hono 17: Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kau kaihaʻa, pe kau fakapō, pea ʻikai foki ke ʻi ai ha kau Leimana, pe ha faʻahinga kakai kehe ʻe taha, ka naʻa nau taha pē ko e fānau ʻa Kalaisi, pea ko e kau ʻea hoko ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Toki hanga ʻe he Tohi ʻa Molomona ʻo ʻomai kia koe pea mo au ʻa e founga ko ia mo e meʻa ko ia te ta lava ke fai, ke ne ngaohi e ʻapi, ke ne ngaohi e tamai pea mo e faʻē, pe ko e husepāniti mo e uaifi, ke na loto taha, ke na ngāue fakataha, ke na uouangataha ʻi heʻena nofo ko ia ʻi ʻapi. Tā ko e founga ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ni, ke fakafonu hotau loto ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Pea kapau leva ʻe fakafonu hotau loto fakafoʻituitui ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi, ko e matasioʻata ko ē te tau sio atu ʻaki ki ha niʻihi kehe, ʻoku kehe ia mei he matasioʻata ko ia ʻoku ta ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou manatuʻi he taimi ko ia naʻe tā mai ai e kalake pule ko ia, e sekelitali ko ia e siteiki. Taimi eni ʻoku palesiteni ai homau siteiki e tangata ko Semisi Pau. Ke u ʻalu ange mo hoku hoa fiemaʻu ke sio mai kia kimaua. Pea ma teuteu ia, ma lele atu he efiafi ko ia mo e taimi e appointment ko eni. ʻO ma aʻu atu ki he ʻōfisi ko ia e palesiteni, pea fai ʻemau fetalanoaʻaki. Pea ne fehuʻi mai kiate au, Sīnava, ke ʻilo e ʻuhinga ʻoku ke haʻu ai? Naʻa ku talaange ʻio. Talamai ʻe Palesiteni, ko e hā? Naʻa ku talaange, ko au te u pīsope ʻi he Uooti Bountiful Fufuloto. Fakahoko mai ʻe he Palesiteni e fatongia. Toka mavahe koe mei ai. Ma lele foki mei Uesiveli. Ko e ma lele ia ki he noate, ki he feituʻu ʻoku ma nofo ai. Ma lele mai ʻikai pē ke ma toe feleaʻaki. Ma takitaha ʻalu pē ma fakakaukau kiate au, he hangē ʻoku lele filimi e manatu ki he moʻui. Lolotonga ʻema lele he freeway, ma aʻu mai ko ia ki he 26 Saute. ʻA ia ko e fuofua afe ia mei he freeway ki he feituʻu ʻoku ou nofo ai. Kapau foki ma toki afe maua he 5 Saute ʻo ʻalu ai ki homa ʻapi. Ke ma aʻu mai ki he 26 Saute, naʻe ʻikai ke u toe lava fakamaʻumaʻu ʻeku taki. Maʻu naʻe ʻohovale hoa. Pea ne pehē mai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Naʻa ku talaange ki ai, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻofa ʻoku ou ongoʻi ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo foaki mai maʻaku. Teʻeki ke u maʻu ʻe au pe te u ongoʻi ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia talu ʻeku tupu. Taimi ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi recession pe ʻoku tō e ʻekonōmika ʻi ʻAmelika ni. Pea naʻa ku hanga ʻo ʻiloʻi pea fakapapau naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e ʻofa ko eni. Ko e ʻuhinga ko e fatongia ko e pīsope, ke u maʻu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ke tatau ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻI he uooti ko eni kiate au, ʻa e siʻisiʻi ʻo aʻu ki he lahi, ʻa e talavou ʻo aʻu ki he matuʻotuʻa. Pea naʻa ku ngāueʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ko ia ʻi heʻeku fua e fatongia ko ia naʻe ʻomai ko ē kiate au. Hangē kiate au, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, pea ʻomai fokotuʻu mai, pea mo e fakamoʻoni makehe ko ē kia Kalaisi, mo e Tohi ʻa Molomona. ʻA e founga te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻi he ʻaho ni, ke tau maʻu ai ʻa e loto taha ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e founga ke fakafonu hotau loto ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku ʻikai ke fakatuʻupakē pē ʻa hoʻo maʻu, pe ʻohovale pē ia kuo ke hoko mai kiate koe. ʻOku taitāitaha ke hoko ia ki ha taha ʻi ha toe faʻahinga founga. He ko e ʻofa ia ko ia, ko e ʻofa ia ʻoku foaki mai pē ia ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ne foaki atu pē kia koe, ʻo hangē ko e talanoa naʻa ku fai, koeʻuhi ko e fatongia ko ia ʻoku ui koe ki ai, ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Ka kapau ʻoku ke fiemaʻu, fiemaʻu ke ke vilitaki mo holi ki ai. Fiemaʻu ke ke lotua mo ke kole mo ke tangi mo ke toʻe ki he ʻOtua ke ne ʻoatu ʻo tāpuekina koe ʻi he faʻahinga ʻofa ko ia. Pea kapau leva te tau maʻu e faʻahinga ʻofa ko ia fakafoʻituitui, ʻe lava leva ke u hoko au ko e tangata mo hoku mali ʻoku ma loto taha. Hoko mo e kiʻi fāmili, ko e kiʻi fāmili ʻoku loto taha. Hoko e ngaahi fāmili kehekehe ʻi he uooti ʻoku nau loto taha, ngāue fakataha, taumuʻa ngātaha. Pea ʻe ope atu leva ia ki he ngaahi uooti ko ia ʻoku tau kau ai. Te u hoko atu ki he konga ko ia hono ua, ʻo ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni. Pea taumuʻa ko ia hono ua, ʻoku tau fiemaʻu e poto ʻo e ʻOtua, ʻa e poto fakalangi, ke fakahoko ʻaki ʻene ngāue. Ko e siasi ko ia ʻo e ʻEiki, ʻa ia naʻe fokotuʻu ko ē heʻene kau ʻaposetolo ʻi he taimi ko eni ʻo Paula ʻoku tau talanoa ki ai. Pea mavahe ʻEiki ia foki hake ia ki heʻene Tamai. Ka ne hanga ʻo ʻoange ʻa e ngafa mo e fatongia ki he kau ʻaposetolo. Pea naʻe akoʻi ʻe he ʻEiki kiate kinautolu ke nau ʻiloʻi, ko hono fakalele ko ia ʻa hono siasi, pau ke ngāueʻaki fakataha ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni. ʻA e poto ko ia ʻo e tangata, pea mo e poto ko ia ʻo e ʻOtua, ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene ngāue. He ʻikai ke pehē ke ngāueʻaki pē, pea tau fakafalala pē ki he poto fakaemāmani. ʻOku ʻomai leva e ngaahi veesi ko eni ke tau sio ki ai. Pehē heni: He ko e malangaʻaki ʻa e ʻakau naʻe tutuki ia ki ai, ko e vale kiate kinautolu ʻoku malaʻia, ka ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua kiate kinautolu kuo fakamoʻui. Manatuʻi ko e tui fakaKalisi, fakaʻatamai ʻa e kau Kalisi. ʻOku ʻikai ke mahino fakaʻatamai ia ke fenāpasi mo ʻenau tui fakaʻatamai ke ʻi ai ha ʻOtua tokua naʻe kalusefai pea toe toetuʻu mei he mate. ʻIkai ke nau tui, ʻikai ke lava he ʻatamai fakapoto ia kau Kalisi, hangē ko e lau ʻa Paula, ke nau hanga ʻo makupusi ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia. Ko e ʻuhinga e fakamatala ʻa e foʻi veesi ko eni naʻa tau lave ki ai. Hoko atu e lau e veesi: He kuo tohi, te u fakaʻauha ʻa e poto ʻo e kau poto, pea te u fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ʻilo ʻo e ʻiloʻilo. Ko fē ʻa e poto? Ko fē ʻa e tangata tohi? Ko fē ʻa e fakakikihi ʻo māmani? ʻIkai kuo fakamatavaleʻi ʻe he ʻOtua ʻa e poto ʻo māmani? He koeʻuhi ʻi he poto ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ʻilo ʻe he ʻOtua ʻa māmani ʻi hono poto, pea naʻe lelei ki he ʻOtua ʻa e vale ʻo e malanga ke fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku tui. Hanga ʻe Paula ʻo feingaʻi ke fakamahino ki he kau Kalisi, ki he kāingalotu ko ia ʻi Kolinitō, ʻa e faikehekehe ʻo e ngaahi filōsefa mo e ngaahi fakakaukau fakapoto fakaKalisi, pea mo e poto fakalangi. ʻA e poto ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko e ngaahi fakahā ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke tataki ʻaki mo fakalele ʻaki ʻa hono siasi. Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula. Kapau leva te tau hanga ʻo ʻomai ki he ʻaho ni, ki he anga ko ē ʻeta nofo fakasiasi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau ngāue ʻi he ngaahi lakanga fakatakimuʻa kehekehe ʻi he siasi. ʻI ai e tokolahi ʻatautolu ʻoku tau hoko ko e kau faiako. Pea ʻi he ngaahi fatongia kehekehe ko eni, kuo ʻomai ʻe he siasi ia ha ngaahi tohi ke tau ngāueʻaki. Hangē ko eni, ʻomai ʻe he siasi ia e tohi fakahinohino fakakātoa. ʻA ia ʻi he ngaahi taimi kimuʻa naʻe ua e tohi. Naʻe ui ko e tohi fakahinohino fika ʻuluaki, mo e tohi fakahinohino fika ua. Pea naʻe lau pē ia, pea fakaʻatā pē ia ki he niʻihi pē ʻi he siasi ko eni. ʻA ia ko e kau takimuʻa pē ia naʻa nau sio he ongo tohi ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻa nau fakakaukau ai ke fakatahaʻi e ongo tohi ʻe ua ko ia ki ha tohi pē taha. Pea ʻomai leva ia ʻe he Palesiteni Nelesoni ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻa e tohi fakahinohino foʻou. Taimi ko ē naʻe ʻomai ai e tohi pē taha ko eni, pea hanga leva ʻe he Palesiteni he Palōfita Nelesoni ʻo fakaʻatā ʻa e kāingalotu kotoa pē ʻo e siasi ni ke nau kau fakataha mo e kau taki ko ia ʻo e siasi ni ʻi hono ako mo hono lau ʻa e tohi tuʻutuʻuni ko eni. ʻA ia ko e tohi ʻoku ne hanga ʻo puleʻi ʻa e ngāue fakatakimuʻa ko ia ʻoku tau fai ʻi he siasi ko eni. He ko e ʻulu ki he siasi ia ko eni, ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ui ia ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. Ko e ʻulu ko Sīsū Kalaisi, pea kau mai ki ai mo e kāingalotu. Pea ʻomai leva ʻe he ʻEiki ʻa e tohi ko eni ʻoku ou fakamatala ki ai. ʻOmai ʻe he ngaahi fakahā mo e ngaahi ueʻi fakalaumālie ki heʻene kau tangata palōfita kikite mo fakahā ko ē naʻa ku talanoa toko 15 ko ia. ʻO nau hanga leva ʻo ʻomai e tohi ko eni ke ngāueʻaki ʻe he takimuʻa kotoa pē ʻi hono siasi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he niʻihi tokua ʻo pehē, ko e tohi fakahinohino ē ko eni, nau toʻo mai ʻa e foʻi lea fakapilitānia ʻoku ui ko e guideline. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e guideline, ko ha meʻa te ke lava pē ʻe koe taki ʻo liliu. Ke lava pē koe ʻo liliu. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e guideline. Ki he tohi fakahinohino foʻou ko eni ʻoku ʻasi ai e foʻi lea ia ʻoku ui ko e polisī, pe ko e ngaahi lao mo e tuʻutuʻuni. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai lava ʻe he taki ia ke ne hanga ʻo liliu, pe fulihi, pe siʻaki, ka ne ʻomai ʻe ia ʻene fakakaukau ʻaʻana ʻo ʻai ia ke ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo pehē. Mou kātaki pē. Naʻe ʻomai e tohi ia ko eni ke nofo taha ki ai ʻa e kau taki. Ko e palopalema leva eni ʻoku hoko. ʻI ai e taimi lahi, kuo tuku leva ʻe he niʻihi ko ē ʻoku totonu ke ngāueʻaki e tohi, ʻa e poto ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa e fakahinohino fakalangi, ʻa e ueʻi naʻe ʻomai mei he Laumālie ke fakalea ki hono siasi. Tuku ʻe nautolu ki tafaʻaki, ka nau ngāueʻaki pē nautolu ʻenau fakakaukau, ʻenau maʻu, ʻenau fanongo talanoa, ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he kau tama kimuʻa ia kinautolu. Honau poto. Kae tuku leva e fakahinohino fakaʻotua ia. Ko e meʻa ʻoku tau naʻe hoko ko ē ʻi Kolinitō ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e meʻa ʻoku hoko ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau fai ʻe tautolu, ke tau ngāueʻaki ko ē fakahinohino ʻa e ʻOtua, ko ʻetau ako mo ʻetau hanga mahinoʻi ʻa e tohi fakahinohino, ʻa e tohi ngāue. Ko e taimi te tau ako ai, ko e talaʻofa eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki. ʻE hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakafonu ʻaki ho ʻatamai mo ho loto e ngaahi fakahinohino fakalangi kehe. He ʻikai ke na fepaki naua mo e tohi tuʻutuʻuni. Ke ne hanga ʻo fakaʻatalahi. Ke ne hanga ʻo fakamāmangiaʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke lau. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ʻa Paula ko eni. Veesi hono 22. He ʻoku tangi ʻe he kakai Siu ki ha meʻa fakaofo. Tau fakatotolo hisitōlia ko ē kau ʻIsileli. Talu mei ʻIsipite ʻo aʻu mai ki fonua talaʻofa mo ʻenau kumi pē ha fakaʻilonga mo ha fakamoʻoni he ngaahi meʻa fakaofo ʻoku hoko. Pea ʻoku kumi ʻe he kau Kalisi ia ki he poto, ʻa ē naʻa nau talanoa ki ai. ʻI ai e kau filōsefa naʻa nau akoʻi ʻa e ngaahi poto fakaʻatamai. Ka ʻoku mau malangaʻaki ʻa Kalaisi naʻe tutuki ki he ʻakau. Ko e tūkiaʻanga ia ki he kakai Siu, pea ki he kakai Kiliki ko e vale. ʻIkai ke mahinoʻi fakaʻatamai ʻe he kau Kiliki hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ka ko e mālohi ʻo e ʻOtua mo e poto ʻo e ʻOtua ʻa Kalaisi kiate kinautolu kuo tui, ʻi he kakai Siu mo e kakai Kalisi. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke tui. Tatau ai pē pe ko e hā e matakali mo e kakai mo e faʻahinga lea mo e lanu hoki liu ke haʻu mei ai. Ko e meʻa mahuʻinga pē ke ke tui ʻo hangē ko e talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. He ko ia ʻoku vale ʻi he ʻOtua, ʻoku poto lahi ia ʻi he tangata. Mo ia ʻoku vaivai ʻi he ʻOtua, ʻoku mālohi lahi ia ʻi he tangata. Talanoa ʻa Paula ki he anga ko ē tuʻu ʻa e tangata ʻoku ne falala ki he ʻOtua, maʻu e ngaahi fakahā, pe ko e poto fakaʻotua. ʻE kei māʻolunga ange pē ia ʻi he poto fakatapu. He ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa ia mo e ʻŌmeka. ʻUhinga ki ai e talanoa ko ē ʻa Paula. Veesi 27 pehē, ka kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa vale ʻo e māmani, ke fakamā ʻa e poto, pe fakamaaʻi ʻaki ʻa e poto, pea kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa vaivai ʻo e māmani, ke fakamaaʻi ʻaki ʻa e mālohi. Mo e kau lāuvale ʻo e māmani, mo e meʻa kuo manuki, kuo fili ʻe he ʻOtua, pea mo e ngaahi meʻa kuo ʻikai, ke ne fakaʻosi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai. Kae ʻoua naʻa vikiviki ha tokotaha ʻi hono ʻao. Hangē ko ʻetau nofo mo ʻetau moʻui fakasiasi he ʻaho ni, ʻoua naʻa tau vikiviki pe pōlepole ʻoku tau lava ha meʻa. Ka tau fakamāloaʻi pē ʻOtua mo e ngaahi fakahā mo e poto ʻoku ne tāpuekina ko ia kitautolu. Pea fakaʻosi leva he veesi 30 mo e 31, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo saati. ʻI ai foki mo e lau mei he vahe ko ia hono tolu, ʻa e Kolinitō vahe 3. Pehē he veesi 18, ʻoua naʻa kākaaʻi ha taha ʻe ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku ongoongoa ko e poto ia ʻi māmani, tuku ke lau ia ko e vale koeʻuhi kae lau ia ko e poto. He ko e poto ʻo māmani, ko e vale ia ki he ʻOtua. He kuo tohi, ʻoku ne moʻua ʻa e poto ʻi heʻenau fie poto. Pea pehē foki ʻoku ʻilo ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi mahalo ʻo e poto, ko e vaʻinga ia. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi lau mei he tohi 1 Kolinitō, vahe hono ua, pea ʻoku ou toʻotoʻo mai e ngaahi veesi mei ai. Pea ʻoku ou tui te ke toki sio pē koe ki ai, talanoa pē eni ki he meʻa tatau ʻoku tau talanoa ko ia ki ai. Ko e ngaahi veesi ko eni, te ke toki sio pē koe ki ai ʻoku lau. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu e vahe fakakaukau ko eni ʻo pehē. Fēfē leva ʻa e poto fakatangata, pe fakamāmani, pe fakaako? ʻOku taʻeʻaonga ʻa e poto ko ia, ʻo ngalingali ʻoku taku ʻe Paula ʻo pehē, ʻoku hangē ʻoku taʻeʻaonga ʻa e poto ko ia, ʻa e poto ʻoku maʻu mei he loki ako. ʻI ai e kakai ʻoku nau ʻalu ki he ako, maʻu honau ngaahi mataʻitohi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Pea makatuʻunga ai e maʻu e ngāue, ko hono ʻuhinga ke tokangaʻi e fāmili. Ko e fehuʻi leva, ʻoku taʻeʻaonga ʻa e poto ia ko ia? Meʻa ni ʻoku tuku ʻaupito ʻa tautolu ʻo ako, ka tau fakafalala pē tautolu ki he ʻOtua. Ko e fehuʻi ia ʻoku fokotuʻu atu ko ia ʻi he ʻaho ni. Pehē tohi 2 Nīfai, vahe 9, veesi hono 29. Ka ʻoku lelei ke akonekina, ʻo kapau te nau tokanga ki he ngaahi akonaki ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u saiʻia he foʻi lea ko ena ko e pē ʻoku lelei ke akonekina. ʻOku ou hanga ʻo ʻoatu ʻa e veesi 29 ʻi he lea fakapilitānia. But to be learned is good if they hearken unto the counsels of God. Ko e foʻi lea ko e but to be learned. Ko e ʻuhinga ia ʻoku sai ʻa e poto. ʻA e poto ko ē he ngaahi meʻa ʻo e moʻui. Poto he lea fakapapālangi. Poto he faifika. Poto he ngāueʻaki e paʻanga. Ngaahi poto fakaʻatamai pē ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Nīfai. ʻOku sai ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e poto ia ko ia. Ka ko e meʻa eni toe fakaʻosi ko ē ki ai e fakahinohino ko ē ʻa Nīfai. ʻO kapau te nau tokanga ki he akonaki ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē leva ʻe Nīfai ia, ʻoku mahuʻinga ke ngāue fakataha ʻa e poto ko ia, pea mo e poto ʻo e ʻOtua. Ke ngāue fakataha e tangata ko ia, pe ko e fefine ko ia, mo e ʻOtua. Heʻikai ke pehē ke tuʻu taha pē ia. Pau ke na ngāue fakataha pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e lau ko ia ʻa Nīfai naʻa ku talanoa ki ai. ʻI he tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 88, veesi 118 pehē: Pea koeʻuhi ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he kakai kotoa pē ʻa e tui, mou fekumi faivelenga pea feakoʻaki ʻiate kimoutolu ʻa e ngaahi lea ʻo e poto. ʻIo, mou fekumi mei he ngaahi tohi lelei taha ʻa e ngaahi lea ʻo e poto, mou fekumi ki he ʻilo, ʻio, ʻi he ako, pea ʻi he tui foki. Toʻo mai mei he fakahā naʻe fai ʻe Sāmita fekauʻaki mo e mahuʻinga ko ia ʻo e ako fakaʻatamai. He taimi ʻoku tau hanga ai ʻo ʻanalaisoʻi ʻa e tuʻunga fakaako ko ia ʻo e kau taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Tau sio kia Nalesoni. Ko e palōfita, ko e tangata toketā mafu ʻiloa taha ia, ʻikai ʻAmelika ni pē, ʻi māmani kātoa. Naʻa ne hanga ʻo paioniaʻi ʻa e kiʻi mīsini ko ia ki he mafu, ʻi he taimi naʻe kei toketā e tangata ko eni. Ko e tangata poto ʻa Nalesoni ia. Ko hono tokoni ʻuluaki ʻa ʻEletā ʻOakes. Ko e tangata ia ʻoku ʻiloa ʻi he malaʻe ko ia ʻo e lao mo e politikale ʻi ʻAmelika ni. Pea kapau te tau lau fakalautelau ʻa e kau taki ko e toko 15 ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e kakai ia naʻa nau ʻiloa ʻi he malaʻe ko ia ʻo e ako. Kapau te ke fakatokangaʻi ʻa e kau tangata ko eni he taimi ni, ʻoku ʻikai ke nau talanoa nautolu ki he ako fakaʻatamai naʻa nau fai. ʻOku nau laukau pea nau talanoaʻi ʻenau hoko ko e sevāniti, ko e ʻaposetolo, ko e talafekau ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa naʻe talanoa ko ē ki ai ʻa Paula ki he kakai ko eni. Ko e meʻa ʻoku toe ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ni, ke fakamahinoʻi ʻa e anga ko ia ʻa e fengāueʻaki ʻa e poto fakaʻatamai ko ia ʻo e moʻui ko eni, pea mo e poto ko ia ʻoku ʻomai. Ko e taimi ko ē ʻoku na fengāueʻaki fakataha ai, ʻoku hanga ʻe he foʻi fakamaliʻi ʻo e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻo ne fanauʻi ʻi he tangata ʻoku hoko ko e taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa e ngaahi lelei ʻe inu ai ʻa e kāingalotu ʻa ia ʻoku hoko ko ia ko e taki ki ai. Hangē ko ʻetau nofo ko ē he ngaahi fonua muli, ʻoku mahuʻinga ai ʻa e lea fakapilitānia. Te u fai pē talanoa ko eni pea ʻoku ou kole pē ke ʻoua naʻa pehē ke ongo atu hangē ʻoku te pōlepole, ʻikai, ko e fakakaukau ia. Naʻa ku hū ki he Kolisi Tonga ki ʻAtele he taʻu 1965. Pea u maʻu leva e faingamālie mei ʻAtele. Taimi ko eni naʻe foki mai ʻa Langikavaliku mei muli ni ʻo Langitonga, ko e maʻu ia ʻene toketā, ʻene PhD. Pea foki ange pea hanga leva ʻe Langikavaliku ʻo fokotuʻu ʻa e foʻi polokalama ʻi Tonga tokua ke sivi mai mei he ngaahi kolisi kotoa pē ʻi Tonga ki he Tonga High School ʻa e tama ko ē ʻoku ne maʻu ko ē ʻa e Form 2, Form hono, Form 2 ko ia ʻo e ngaahi ʻapiako kehe ʻi Tonga, ʻa e ʻuluaki, ua mo e tolu. Pea te nau haʻu leva nautolu ʻo sivi ʻi he sivi fakataʻu ko ia ʻi Tīsema ko ia, ʻa e Form 2 ko ia ʻa Tonga High. Pea naʻa ku maʻu leva e faingamālie ke u haʻu mei ai mei ʻAtele, fakafofongaʻi mai ai e Form 2 ʻa ʻAtele. ʻO haʻu leva ia, mau haʻu mei he ngaahi ako kehe, mau sivi leva e Form 2 ʻa Tonga High. Pea taimi ko ē naʻe maʻu ai e ola e sivi, ko e toko ua mātea pē naʻe lava mei he ngaahi Form 2 ko ē ʻa e ngaahi ako ki Tonga High. ʻA ia ko au pea mo e kiʻi tama mei Liahona ko Sāteki Fakalata. ʻIkai ke maʻu pe ʻoku ne kei moʻui pe ʻikai. Pea taimi ko ē naʻe mahino ai ko ē ʻoku ʻomai leva ʻa e option pe ko e foʻi fili ko ē kiate au, pe te u nofo pē ʻi ʻAtele ʻo ʻatā pē, pe te u haʻu ki Tonga High. Naʻe loto ʻeku tangataʻeiki ke u nofo ʻi ʻAtele, ka naʻa ku loto au ke u haʻu ki Tonga High, foʻi ʻa e ngāue ʻi ʻAtele. Foʻi ʻe ʻalu ʻo ako nofo maʻu. Tā ko e ako ē ʻa e ongo tokoua te kiʻi lue pē ke ako, pea te haʻu kita ʻEva, pea toki haʻu ki ʻapi. Ko e taimi naʻa ku ʻalu ai ko ē ki Tonga High, taʻu ia e lao ia ʻo Tonga High School he taimi ko ia. ʻOku tapu ke fai ha lea faka-Tonga ia ʻi he ʻapiako. Hangē foki ia ʻa Tele mo lea faka-Tonga mo tolu ia ai. Hangē ʻoku kiʻi foʻou kiate au e foʻi lao, pea hangē leva ʻoku ʻikai ke u saiʻia. He ko e ʻuhinga ʻoku ou fakakaukau ko e tama Tonga au, ʻikai ko ha papālangi au ia. Tuku pē ke faʻiteliha pe te u lea faka-Tonga, pe te u lea fakapapālangi. Ka naʻe tuʻutuʻuni ʻe haku pehē ka maʻu koe ʻoku ke lea faka-Tonga, ʻe aʻu ki he tuʻunga, mahalo ka tuʻo tolu kapau tonu ʻeku manatu, tuli koe ia he ako. Pea naʻe ʻikai te fai ha loto. ʻA ia ko e taimi kotoa pē ʻoku tuʻu hoto vaʻe ʻi he konga kelekele, ʻinisi kelekele ʻo ʻapiako, pau ke ke lea fakapapālangi koe kae ʻoua ke foki ki ʻapi. Naʻe ʻikai ke mahino kiate au ʻa e mahuʻinga ʻo e lao mo e fakakaukau ko eni. He taimi naʻa ku maʻu e faingamālie ke u haʻu ai ki muli, ko e toki taimi ia naʻa ku fakamālō ai ki he Puleʻanga Tonga mo e lao ko ia naʻe ʻoange ki he ʻapiako ke ʻoua ʻe ngofua ʻa e lea faka-Tonga. He ko e lea ʻi he ngaahi fonua muli, pau ke te lea fakapapālangi kita. Pau ke te lau tohi fakapapālangi kita. Te u fakatātā hangē ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni lahi taha, pēseti ʻe 90 pe 95, ko e ngaahi tohi maʻuʻanga tokoni ko ē ʻoku lea fakapilitānia ia. Ko e kiʻi tohi konga siʻi pē mahalo pēseti pē ia ʻe 5 ʻoku liliu ki he lea faka-Tonga. Ko e toenga ia, ʻoku lea fakapilitānia leva ia. Pea kapau leva ʻoku fiemaʻu ke fakaloloto hoʻo ʻilo ki he siasi ko eni, fiemaʻu ke fengāueʻaki ʻa e poto fakaʻatamai mo e poto fakaʻotua. Taimi ʻoku te ako ai e tohi fakahinohino lahi ko ia fakalūkufua ʻa e siasi, ʻoku ʻi ai foki e taimi lahi ia ʻoku kiʻi kehe siʻi ʻa e liliu faka-Tonga ia mei he liliu fakapapālangi. He ko hono ʻuhinga foki ko e liliu faka-Tonga, ʻoku fai pē maʻu he tama liliu ko ē ʻi Tonga ʻa e foʻi lea fakapilitānia ko ia. Pea kapau naʻe ʻikai ke fēfē ako ia ʻa e tama liliu lea ko ē ʻi Tonga, te ne ʻomai e foʻi lea ʻoku ʻikai ke fenāpasi pe mahuʻinga mālie mo e lea fakapilitānia ʻoku fai mei ai e liliu. Pea ʻoku mahuʻinga kapau te te lava e foʻi lea lōua, te hangē ta fakatauhoaʻi e ongo tohi, pea lava ke tokoni ke te ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga totonu ʻa e kau taki pea mo e ʻEiki ki he anga ko ia hono tataki ʻa hono siasi. ʻOku ʻuhinga pehē ki ai e talanoa ko ia ʻa Paula. ʻOku fiemaʻu ke tau hanga fakaʻaongaʻi ʻa e poto ʻoku tau ako ʻi he moʻui ko eni mo e meʻafoaki kuo ʻomai ʻe he ʻEiki, pea tau fakamoʻulaloaʻi kitautolu ki he fakahinohino fakalangi ʻi he fakahā te ne ʻomai. Pea ko e taimi ko ē te ta fai ai ʻe malangalanga leva e ngāue ʻa e ʻEiki he feituʻu ʻoku ta ngāue ai. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe Paula ʻi he ʻaho ni. Te u ʻalu ki he fakakaukau fakaʻosi, ʻa ia ko e tefitoʻi fakakaukau hono tolu pehē, ʻoku toputapu hotau sino fakamatelie. Talanoa eni ki he sino ko eni ʻo taua ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻI he tohi ʻa Sēnesi, he Fakatupu, pehē ai naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e tangata pea mo e fefine ʻi hono ʻīmisi, ʻa e tangata. Pea toe talanoa e folofola foki ia fekauʻaki mo e fefine, anga ʻene mahuʻinga ko ē kiate koe pea mo au ko e tangata. Pea ko e sino ia ko eni, ʻo hangē ko e fakamatala ko eni te tau lave ki ai, fakatātā ia ʻe Paula pehē ko e temipale ia ʻo e ʻOtua, ʻa e sino ko eni. ʻOmai ʻe Paula e ngaahi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki mo e kāingalotu ko ia ʻi Kolinitō, hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai, naʻe anga foki e tui faka-Kaliki, faka-Loma, pehē ko e sino ko eni ʻoku tau maʻu, naʻe ʻikai hono ʻomai ʻe ia ke tau faʻiteliha pē tautolu ki ai. Ko e hā e faʻahinga fiemālie mo e fiefia ʻoku tau fiemaʻu, ʻatā pē ke tau fai ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he ngaahi veesi ko ē naʻa ku ʻasi atu. Te u lau atu pē ʻa e foʻi veesi 15 ʻoku pehē: ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou sino ko e ngaahi kupu ia ʻo Kalaisi? Pea te u ʻave eni ʻa e ngaahi kupu ʻo Kalaisi ʻo ngaohi ia ko e ngaahi kupu ʻo e faʻa feʻauaki? ʻIkai ʻaupito. Talanoa ena ʻa Paula ki he anga ko hono ngāueʻaki ko ia hotau sino. Veesi 19 ʻoku pehē, ko e hā? ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou sino ko e fale tapu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku mou maʻu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻakimoutolu? He kuo fakatau ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e totonu. Ko ia, ke fakaongoongoleleiʻi ʻa e ʻOtua ʻi homou sino, pea homou laumālie, ʻa ia ʻoku ʻo e ʻOtua. Ko e faʻahinga tui faka-Kalisi ena ʻoku talanoa ki ai. Ko e founga ia naʻe ngāueʻaki he ngaahi fakafiefia mo e ngaahi paati mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe hoko ʻi he fonua ko eni pe ko e kolo ko eni ko Kolinitō. Pea hanga leva ʻe Paula ʻo fakamamafaʻi ki he kāingalotu. Ko e meʻa ʻoku nau fakaʻaongaʻi ki honau sino he ngaahi veesi ko eni naʻe ʻikai ke tau lau ka ʻoku ke meʻa mai pē koe ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia naʻe ngaohi ai e sino ko eni. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga kehe ʻona. Pea ke fakamahinoʻi kiate kinautolu, ʻoku ʻi he sino ko eni ʻa e Laumālie ko ia ʻo e ʻOtua. Pea heni pē ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo tokangaʻi hotau sino ke maʻa mei he ngaahi ʻuli ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 88 veesi hono 15, mo e vahe 89 veesi hono 4. Veesi 15 ʻoku pehē ai: Pea ko e laumālie mo e sino, ko e moʻoniʻi laumālie ia ʻo e tangata. Taimi lahi ʻoku tau sio ki hotau sino fakamatelie, ʻoku ngali ʻa tautolu ko e foʻi sino tautolu tau ō holo meʻa ʻoku ua ka ʻoku ʻi ai pē sino ʻe taha. ʻOku ʻi ai e laumālie ʻi loto ʻi hotau sino fakamatelie. Pea ʻoku fakatahaʻi leva kinaua ʻoku tala mai he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ʻoku ui ia ko e moʻoniʻi laumālie. Pe ko e lea fakapilitānia ko e soul. Tau fanongo fanga ki he kau lele meʻa ko e my soulmate, pe ko e soul of man. Ko hono fakatahaʻi ia sino fakamatelie mo e laumālie, ko e moʻoniʻi laumālie. ʻA ia ko hotau sino fakalaumālie ʻoku ʻi loto ai ʻa e laumālie ko eni. Naʻe ngaohi tautolu ʻe he ʻOtua ko e ngaahi laumālie, ko e fānau fakalaumālie. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku tau mālōlō ai, pea ʻalu leva e sino ia ki hono nofoʻanga, ke faʻitoka, kae mavahe e laumālie, ʻoku ʻikai ke lava ke faʻa mate. Mavahe ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻo talitali ai, mo fai e ngaahi ngāue ai, ki he ʻaho ko ia ʻe fai ai hono fakamaauʻi ko ia kitautolu. ʻUhinga pehē ki ai e talanoa ʻa e vahe ko eni, veesi 15 vahe 88. ʻI he vahe 89 ʻoku pehē, vakai ko e moʻoni. ʻOku talanoa eni e vahe 89, ʻoku pehē pē vahe 89, ʻosi totonu ke ʻilo he mēmipa kotoa pē, ko e lea eni ʻo e poto, ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Ko e te u toe lau atu e veesi pē ai. Vakai ko e moʻoni ʻoku folofola peheni ʻe he ʻEiki kiate kimoutolu. Ko e meʻa ʻi he ngaahi kovi mo e ngaahi filioʻi ʻoku ʻi ai, pea ʻe ʻi ai, ʻi he loto ʻo ha kau tangata kākā ʻi he ngaahi ʻaho fakatalanoa eni e ʻEiki kia Sāmita ki he ʻaho ni, ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ko ia kuo u fakatokanga ai kiate kimoutolu. Pea u tomuʻa fakatokanga kiate kimoutolu, ʻi heʻeku foaki kiate kimoutolu ʻa e lea ʻo e poto ko eni ʻi he fakahā. Hanga he ʻEiki ʻo ʻafioʻi ʻe ʻi ai e faʻahinga faingataʻa ʻe te tau fepaki mo ia ʻi he ʻaho ni. ʻO fekauʻaki mo e ngaahi meʻa te tau ʻai ki hotau sino, te tau mahamahaki ai, te tau faingataʻaʻia ai. He ʻikai ke fuoloa ai ʻetau moʻui ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakakaukau ʻa e kau tangata kākā he ʻaho ko ia ʻe fakamatala e ʻEiki. Talamai ʻe he ʻEiki, kuo u ʻiloʻi ʻe au ʻa e loto mo e fakakaukau ʻa e kakai ko eni. Te nau hanga ʻo taukaveʻi mo tuʻuaki fakakomēsiale ʻa e ngaahi meʻa ke hā matamata lelei kiate kimoutolu, kae kovi ia ki homou sino. Talamai ʻe he ʻEiki, kuo u ʻoatu ai kiate koe ʻa e fakahā he vahe 89, ʻiloa ko e lea ko ia ʻo e poto. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē. ʻA ia kapau ʻe inu uaine, pe ha inu mālohi, kava mālohi, ʻe ha taha ʻiate kimoutolu, vakai ʻoku ʻikai ke lelei pe taau ia ʻi he ʻao ʻo hoʻomou Tamai, kae ngata pē ʻi hoʻomou fakataha ke ʻoatu hoʻomou ngaahi sākalamēniti ʻi hono ʻao. Pea ne ʻomai leva e veesi 6: Pea vakai, ʻoku totonu ko e uaine eni, ʻio, ko e uaine maʻa ʻo e kālepi ʻo e uaine, ʻa ia ko hoʻomou ngaohi pē ʻe kimoutolu pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku tapu ai e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke inu kava mālohi, pe inu pia, pe inu hopi, pe ha faʻahinga meʻa pē ʻo fekauʻaki mo e ngaahi tafaʻaki ko ia, ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e fakahā eni mai ʻe he ʻOtua. Taimi ko ē naʻa nau ngāueʻaki e uaine naʻa nau ʻosi mai, ʻa, tau ngāueʻaki toe vai. Pea talaange ʻoua toe ʻomai e uaine ko ē mei he falekoloa ko eni kava mālohi. Ngaohi pē ʻe moutolu hoʻomou uaine he kālepi ʻo fakaʻaongaʻi. Pea hoko atu e lau ko ē, pea ko e taha ʻoku ʻikai maʻa e kete ʻa e ngaahi inu mālohi, ka ke fufulu ʻaki homou sino. Ko e ʻuhinga inu mālohi ko eni ʻoku toʻo mei he lea fakapilitānia ko e hot drinks, pe ko e inu vela. Kapau ʻoku ʻasi atu ko eni he veesi ko ē hono 9. Ko e veesi hono 8 pē. Pea ko e taha ʻoku ʻikai maʻa e sino ʻa e tapaka, pe ki he kete. Pea ʻoku ʻikai lelei ia ki he tangata. Ka ko e ʻakau faitoʻo ia ki he ngaahi mamulu ʻo e fanga pulu mahamahaki kotoa pē, ke ngāueʻaki he anga fakapotopoto mo e poto. Pea ko e taha ʻoku ʻikai maʻa e sino pe kete ʻa e ngaahi inu vela. Mahino kia tautolu ia e tapaka. Ko e inu vela ʻoku fakaʻuhingaʻi ia pehē ko e kofi pea mo e tī ʻe he kau palōfita ʻo e ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tapui ai he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻa e inu kava mālohi, ʻa e inu tī mo e inu kofi, pea mo e ifi tapaka. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau ia ha tangata, ʻoku ʻikai ko e poto ia ʻa e tangata. Ko e fakahā eni naʻe fai mei he ʻOtua. Ko e fakamoʻoni leva eni te tau toʻo mai ko ē ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e meʻa naʻa ku lau ki ai he veesi muʻa. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻe hoko e faingataʻa ko eni kia koe pea mo au he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻa ne ʻange ai e foʻi fakahā ko eni kia Siosefa Sāmita. Ko e hā e meʻa ʻoku fakamoʻoni he kau tangata ʻatamaiʻia ko ia ʻi he ngaahi malaʻe ko eni ki he moʻui lelei? ʻIkai ko e tapaka ʻoku ne fakatupu e kanisā, pēseti lahi e kakai e kanisā e maʻamaʻa, ko e ʻuhinga ko e ifi tapaka. Ko e inu kava mālohi, ko e palopalema ia ʻe taha ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e inu tī mo e inu kofi. Pea ko e lea savea ʻoku fokotuʻu ʻo pehē, ko e meimei ko e kakai moʻui fuoloa taha ʻi he nofo he moʻui ko eni, ko e kakai Siasi Māmonga, pe Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke nau fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻa ko eni. Sio ki he poto mo e ʻafio ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻofa ʻiate kitautolu. Ne ʻomai e foʻi fakahā ko eni, meimei ne taʻu eni ki he 200. ʻA e foʻi fakahā ko eni. Ko hono ʻuhinga naʻa ne ʻafioʻi ʻe ʻi ai e taimi pehē ni te tau fehangahangai pea mo e meʻa ko eni. Kau foki e ifi tapaka, fokotuʻu ko ē hotau siasi, hono ngāueʻaki ko ia ʻo e faitoʻo konatapu. Hangē ko eni ko e taʻe-ʻaisi, ifi, tau pehē ko e ifi maka, ko e kava ifi maliana, pea mo e hā fua e ngaahi faitoʻo konatapu ko ia. ʻOku kau ia ʻi he lea ko ia ʻo e poto ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ne ʻafioʻi ko ia ʻe he ʻOtua te tau fehangahangai pea mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko e fehuʻi leva ʻoku pehē. Ka ʻoku manatuʻi ʻoku ʻalu atu ki he fakataha mahalo ko e uike pē ʻe ua mei ai. Ko e fakataha ko ia naʻe fai ʻe he kau palesitenisī ko ia homau siteiki, kau palesiteni mo hono ongo tokoni, ki he kau pīsope kotoa mo e kau tokoni pīsope kotoa pē homau siteiki. Pea leva naʻe fehuʻi ai, naʻe pehē ʻe he pīsope ʻe taha, fēfē leva ʻa e kakai siasi ʻoku ifi maliana? ʻOku ngofua ia hotau siasi pe ʻikai? Ko e faʻahinga fehuʻi ko ia, mo e ngaahi fehuʻi lahi, ʻoku maʻu hono tali ʻona ʻi he tohi fakahinohino ko ia ʻa e siasi. Pea ko e meʻa pē ʻoku totonu ko ē ke tau nofo ko ē ki ai. Pehē leva he tohi fakahinohino ʻa e siasi, ʻa ia te u lau atu ko eni. Maʻu ia he tohi fakahinohino fakakātoa, vahe 38, poini 7, poini hono 9 ʻoku pehē ai. ʻOku fakafepakiʻi ʻe he Siasi hono fakaʻaongaʻi ʻo e Maliana ki he ngaahi taumuʻa ʻoku ʻikai fakafaitoʻo. Kapau ʻoku ke foʻi ifi Maliana pē koe ko hoʻo fie ifi Maliana, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fie ifi Maliana ai, ʻoku fakafepakiʻi ʻe he Siasi. ʻOku toki ngofua pē hoʻo ifi Maliana ʻaʻau, kapau ko ha meʻa fakafaitoʻo, pe fakaʻatā atu ʻe he toketā ke ke ifi Maliana. Kapau ʻoku pehē, ifi Maliana ʻoku sai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa e tohi. ʻIkai fakamatala Sinaua. Fakamatala ena e tohi ko ʻoku ʻoatu. Pea pehē mai leva vakai ki he Lea ʻa e Poto, 38 poini 7 poini 14. Hoko atu fakamatala ʻa e tohi fakaʻosi. Neongo ia, ka ʻe lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e Maliana ki ha ngaahi taumuʻa fakafaitoʻo, ʻi he taimi ʻoku feau ai ʻa e ngaahi tuʻunga ko eni. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku pau ke hoko, kae toki ngofua hoʻo ifi Maliana ko ia ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻUluaki, ʻoku tuʻutuʻuni fakafaitoʻo ia ke ke ifi Maliana ʻe ha toketā kuo ʻosi laiseni, pe ko ha taha ngāue fakafaitoʻo kehe kuo fakangofua fakalao ke fakaʻaongaʻi. Fuofua meʻa ʻoku pau ke hoko, ko hono fakangofuaʻi koe ʻe he toketā, pe ko ha taha kuo ne maʻu e laiseni fakangofua ko ia mei he puleʻanga ke ke ifi Maliana. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e faʻahinga mahamahaki ʻoku ke maʻu, ʻoku tokoni ʻa e ifi Maliana ia kia koe. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai e fakalea ko ia. Tuʻunga hono ua, ʻe muimui ʻa e tokotaha ki he lahi pea mo e founga hono fakaʻaongaʻi mei ha toketā pe taha ngāue fakafaitoʻo kehe kuo ʻosi fakamafaiʻi. Ko e ʻuhinga ko ē ki he founga ko ē, hangē pē ko e faitoʻo, hangē tau foʻi ʻakau mai ko ē toketā. Tala mai ke ke folo tuʻo taha he pongipongi, tuʻo taha he efiafi. Ko e ʻuhinga pē ʻa e foʻi fakatonga ko ē ʻoku nau ʻomai ko ē ki he lahi. Ko e dosage he lea fakapilitānia, ko e lahi ia. He ʻikai ke pehē ke tā atu ke ke ifi e taha he pongipongi, pea ifi e taha he efiafi, pea ke ifi ʻe koe e tolu he pongipongi, pea ke ifi ʻe koe e fā he efiafi. Ke maumauʻi ʻe koe e foʻi tuʻutuʻuni ʻa e toketā, pea ko e taimi pē ʻoku ke maumauʻi ai, ʻoku ke maumauʻi ʻe koe e Lea ʻa e Poto. Ke maumauʻi ʻe koe e lao ʻa e Siasi. Kapau pē ʻoku ke ifi e taha he pongipongi, ifi e taha he efiafi, nofo pē he taha he pongipongi, taha he efiafi. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko eni. Fakatonga ko hono ua pē, ʻoku ʻikai fakangofua ʻe he Siasi ʻa e Maliana kehe, ʻa e marijuana kehe. ʻOku ʻikai ke fenāpasi ia mo e lea fakapilitānia. ʻOku ʻikai ke te, ʻa ia, ʻoku hangē leva eni ʻoku fakakalakalasi mai e marijuana ʻe koe ke ke ifi. Ko e foʻi lea fakapilitānia ʻoku kehe, kapau te ke ʻoatu pē mo e foʻi liliu fakapilitānia ʻi lalo. ʻOku pehē foʻi lea fakapilitānia ko e foʻi konga ʻoku liliu fakatango ko e Maliana kehe. The church does not approve of vaping. Ko e foʻi lea ko ē ko e vaping. Ko e foʻi lea ko ē ko e vaping, te u hanga ʻoatu e fakatātā ko ia ʻo e meʻa ʻoku ui ko e vaping. Ko e vaping ena ʻoku ʻasi atu ko ena. Ko e kau ifi tapaka ko eni he ʻaho ni, tokolahi fānau toʻutupu, ʻoku ʻikai ke nau toe ngata e sikaleti ko ena ngāueʻaki ʻe he fanga kui mo e ngaahi tamai ko ē ʻi muʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa hangē ko e kiʻi mēsini ko ena ʻoku ifi ʻe he tama ko ena. ʻOku ʻi ai leva ʻa e nikotini ia ʻoku huhuʻa ʻo lingi ki loto, pea tāpuni pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku nau fakamoʻui ʻi fē ʻo nau ifi ai ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi lea ko eni ko e vaping ko e fakapilitānia, ka ʻoku fakatonga ʻe he kau tama tala mai ko e Maliana kehe, ʻikai ko e Maliana kehe. Ha faʻahinga Maliana pē ʻoku fakangofua ke ke ngāueʻaki. Ē? ʻOku tapu ia ʻe he Siasi ni ke ke ngāueʻaki e founga ʻoku ʻasi atu e fakatātā. Hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. ʻOku tapu ʻa e vaping ko e ifi ko eni ʻoku ou tala atu, kae ʻoua kuo fakamafaiʻi ia ʻe ha taha ngāue fakafaitoʻo ʻo fakatatau ki hono fiemaʻu fakafaitoʻo. Kapau leva ʻe tala atu ʻe he toketā ke ke ngāueʻaki e kiʻi mīsini ko ena ʻoku ʻasi atu he fakatātā, ke ke ʻai ʻaki hoʻo Maliana, ʻe lava leva ke ke fai pehē. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ne tala atu ka ke ngāueʻaki ʻe koe, ʻoku tapu ia. Ko e ʻuhinga fakanounou e foʻi talanoa. Pea hoko atu leva ʻa e foʻi tuʻunga hono tolu. ʻOku ʻikai fakangofua ʻe he Siasi ʻa e ifi Maliana kau ai ki he ngaahi ʻuhinga fakafaitoʻo. Kapau ʻe fakangofuaʻi koe ʻe he toketā ke ke ngāueʻaki e Maliana taʻe ifi, ka ke ifi ʻe koe, pe te ke takai ko e foʻi sikaleti, pe te ke ngāueʻaki e kiʻi mīsini naʻa ku fakahā atu, ʻoku tapu ia. ʻE toki ngofua pē hoʻo ifi ko ē Maliana kapau ʻoku tala atu ke ke ifi. Ko e toki taimi ia ʻe ngofua ai. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e Maliana pea fakangofua ʻe he toketā ia, ʻoku ʻikai tapu ia ʻi he siasi ko eni. Kuo ʻosi fakangofua mai ia ke ke ngāueʻaki. Lava lelei pē ke ngāueʻaki. Maʻu lotu pē koe ia. Tangata ngaahi siasi mālohi pē koe ia. Maʻu pē ho lekomeni ʻaʻau ke ke ʻalu ki he temipale. Fua pē koe ngaahi fatongia kehekehe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te ne taʻofi koe, ʻo kapau naʻe fakangofuaʻi atu ʻe he toketā. Ko e foʻi kī ia. Pea kapau te ne fakangofuaʻi atu kia koe ke ke ifi, te ke lava ʻo ifi. Kapau leva naʻe tala atu kia koe ke ke hanga pē ʻo ʻai e ngaahi founga kehe kae ʻikai ke ifi, ka ke ifi koe, ʻoku tapu ia. Mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻilo hono kehekehe. Ko e founga ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au. Ko e meʻa hoko te u talanoa ki ai, fekauʻaki pea mo e tā tatau. Mahalo ko e talanoa foki ko eni, ko e talanoa ko eni ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Siasi. ʻIkai ko e fakakaukau eni ʻaʻaku, ʻikai. Ko e ʻuhinga ke tau talanoa ki he anga ko ē e ngaahi meʻa ʻoku felāveʻi pea mo hotau sino fakamatelie, ʻa ia ko e fale tapu ia ʻo e ʻOtua. ʻE talanoa lea fai ʻe he Palesiteni Hinckley, palōfita he ʻEpeleli 2004, pehē ai, ʻoku tokolahi ʻa e niʻihi ʻoku nau hanga ʻo fakameleʻi honau sino ʻaki ʻa e ngaahi tā tatau. Meʻa nounou moʻoni ko ʻenau sio. Ko e ngaahi fakaʻilonga ko eni te nau feʻao mo ia ki heʻenau mate. Ko e taimi pē te ke tā tatau ai, ʻe ʻikai toe lava ia ʻo toʻo, kae ngata pē ʻi ha faʻahinga founga te ke mamahiʻia ai, pea toe mamafa fakapaʻanga. ʻOku ʻikai te u mahinoʻi pe ʻoku anga fēfē hano fakamamahiʻi ʻe ha taha hono sino ʻi he meʻa pehē ni. ʻOku ou kōlenga fakamātoato ke mou fakaʻehiʻehi mei hono fakameleʻi homou sino ʻi he ngaahi founga ko eni. Toe ʻi ai mo e ngaahi fakahinohino ʻa e kau palōfita kehe ʻo fekauʻaki pea mo e tā tatau. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻe au, ko e ngaahi matakali mo e tuʻunga e nofo fakamatakali mo e nofo fakafonua, fiemaʻu ai ʻa e tā tatau. Manatuʻi ʻoku ou ʻoatu pē au ko e fakahinohino ʻa e kau taki ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni. Ko e meʻa kehe ia ʻa e meʻa pē te ke fakaʻaongaʻi pe ʻikai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tala mai ai ke tau fakaʻehiʻehi mei ai, ke fakamahinoʻi pea fakamamafaʻi kia koe pea mo au ʻa e mahuʻinga ko ia hotau sino. ʻA e ʻuhinga naʻe ngaohi ai kitautolu he tatau ʻo e ʻOtua. He ʻoku nofo ʻi hotau sino ʻa e laumālie moʻui ko ia naʻe hoko kitautolu ko e ngaahi fānau fakalaumālie ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ʻa e kau taki. He kapau te tau tauhi hotau sino ke tau moʻui lelei, te tau lava ke fakahoko hotau ngaahi fatongia ki hotau ngaahi fāmili, hotau fatongia ko ia fakasiasi, mo hotau fatongia ki he ngaahi puleʻanga ʻoku tau nofo ki ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻo ʻeku talanoa ko ia ki he sino. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau aleaʻi ai e fakahinohino mo e naʻinaʻi, mo e talatalaifale naʻe fai ko ia ʻe Paula ki he kāingalotu ʻi Kolinitō. ʻA e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e nofo uouangataha. ʻa e mahuʻinga ʻo e ngāue fakataha. ʻA e mahuʻinga ʻo ʻi ai ha taumuʻa ngāue ke tau ngāue ki ai. Pea hanga ʻe he taumuʻa ngāue ko ia ia ʻo haʻi kitautolu. Pea ko e taimi pē naʻe pehē ko ē ʻe Paula mo e fakahinohino ʻa e ʻEiki kimuʻa ni, te tau fāitaha pea tau ongataha pē ai, kapau te tau takitaha fakafoʻituitui ʻo fakafonu ʻaki hotau loto ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ke hanga ʻe he ʻofa ko ia ʻo puleʻi ʻa e matasioʻata ko ia ʻoku tau ngāueʻaki, heʻetau siofia ko ia ʻa e niʻihi ʻoku tau hoko ko e taki ki ai, mo e niʻihi ʻoku tau ngāue fakaʻaho mo ia ʻi he ngaahi ngāueʻanga paʻanga ʻoku tau ngāue, pe ko e hā e faʻahinga fetuʻutaki ʻoku tau fai mo e niʻihi kehe. ʻI he taimi ko ē ʻoku fakafonu hotau loto ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fakakaukau tahi ʻi he ngāue ko ia ʻoku tau fai. Tautautefito kapau ʻoku tau hoko ko e kau taki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Toe tala mai leva ʻe Paula e fakatokanga naʻa ne fai. ʻOku mahuʻinga ʻa e poto fakaʻatamai ke ke hanga ʻo mahinoʻi ʻaki e ngaahi tohi mo e ngaahi fakamatala ʻa e kau taki. Ka ʻoku toe mahuʻinga ange ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e totonu ko ē ke ta hanga ʻo ngāueʻi ʻa e poto fakaʻatamai ʻoku tau maʻu, pea fakaongoongo hotau loto pea tau tukulolo ki he ngaahi fakahā ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, he ko e ʻulu ia ki hono siasi. Pea kuo ʻosi ʻomai ʻe he ʻEiki ia ʻa e founga ke ngāueʻaki ki hono tataki hono siasi. Ko e meʻa ko ē mo au ke ta ako ke ʻiloʻi e founga mo e feituʻu ʻoku maʻu ai, pea tuku hota poto mo hota loto ka ta fakaʻaongaʻi ʻa e fakakaukau fakalangi, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai ke fakalele ʻaki hono siasi. Koeʻuhi ke vahevahe taau ʻeta ʻofa mo ʻeta tokanga ki he kāingalotu ko ē ʻoku tuku mai ke ta hoko ko e takimuʻa ki ai. Fēfē nai e tamai mo e faʻē ʻi ʻapi? ʻOku mahuʻinga ke ta maʻu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi naʻa ku talanoa ki ai, pea ta maʻu mo e poto fakamāmani mo e poto fakalangi, ko e ʻuhinga ke ta tokoniʻi ʻaki ʻeta fānau mo ʻeta fanga mokopuna. Pea toe hanga leva ʻe Paula ʻo toe ʻomai e fakatokanga fakaʻosi ko eni. Ta tauhi muʻa hota sino, ʻa e fale tapu ʻo e ʻOtua, ke maʻa, ke feʻunga, ke nofo ai ʻa e Laumālie ko ia mei he kamataʻanga. Pea toe hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko hoto takaua, ke ne hanga ʻo fakahinohinoʻi mo tataki koe ʻi hoʻo ngaahi ngāue ko ia he moʻui ko eni, ʻi he ngaahi meʻa fakatuʻasino, ʻi he ngaahi meʻa fakaʻatamai, ʻi he ngaahi meʻa fakaeloto, ʻi he ngaahi meʻa fakapaʻanga, ʻi he ngaahi meʻa fakafāmili, mo e ngaahi meʻa fakalaumālie. He ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he ngaahi meʻa fakalaumālie pē. Ko ho takaua ia, ko ho haoʻanga ia, ko ho ungaʻanga ia ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Ko e ngaahi fakatokanga mo e fakahinohino mo e fakamanatu ia ʻomai ʻe Paula ʻoku ou fokotuʻu atu kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e meʻa ʻoku fakaʻānaua ki ai e kau taki. Neongo ʻoku tau ako e ngaahi meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe 2000 tupu kuo ʻosi, ka ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ngaahi tefitoʻi tokāteline, kuo ne hanga ʻo ikunaʻi e tesi ʻo taimi. Pea kapau te ta toe hanga ʻo fakatatau ai ka tau hanga pea ta hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho, ko e ola ko ia te ta maʻu, te ta maʻu e fiefia ko ia naʻe fakataumuʻa ki ai e ngaahi lēsoni ko eni. He kapau te ta ʻilo fakaʻatamai pē, ka ʻikai ke ta hanga ʻo fakapapauʻi pea tohitongi hota loto, pea tānaki ia mo ta hanga ʻo ʻahiʻahiʻi fakaʻaho. Ta hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Ko e founga pē te ta ʻilo ai pe ʻoku moʻoni koā ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Pea kanoni ʻaki ia ʻa e fesiʻi hotau tui pea tau kole ki he ʻEiki. Fakamoʻoni he Laumālie ko e ngaahi meʻa ko eni ke moʻoni. ʻE kāinga, peesi ʻe noa kinautolu. ʻOku fakamoʻoni kiate kimoutolu he pongipongi ni, ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ko eni. Ko e finangalo eni ʻo e ʻEiki ke tau fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻa ko eni he ʻaho ni. Pea ko hono ngaahi lelei, ko hono ngaahi tāpuaki, naʻa ne talaʻofa mai he Lea ʻa e Poto, te Te ke lele pea ʻikai te ke helaʻia. Te ke hoko koe ko e sevāniti mo e tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki. ʻI he taimi te ke fakaʻaongaʻi ai ho poto, pea mo e poto fakaʻalaki. Pea kapau te ke hanga ʻo kuluʻi kātoa e ngaahi meʻa ko eni pea haʻi, pea ke hanga leva ʻe koe ʻo niti fakataha e ngaahi meʻa ko eni ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Te ke hoko koe ko e tamai lelei, ko e faʻē lelei. Te ke hoko koe ko e takimuʻa lelei ʻi he siasi ko eni. Te ke hoko koe ko e fakafofonga lelei ʻo e ʻEiki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.